super-héros, ouais. Oui, c'est Superman. لا فسرة الزول فلاكون الزول فلاون كنت سنمرغ كن مثلا مذاكين سي عقال نسبديت ثيرقوا يزكان تنضحن غا في يد السمازيغ كن هذه جوجي هذه النرني ورين جرارة ذكنوي ديوسان لكن نشريك ثي ولا ثلاث لسانت المدن تمليلي ثبوساكي يدي لاند كوكور نيفريل ازامورا مقران نتفسوثني مزيغن ذي تزوارا بغي هذا راه جميلت يون نمارو ذا فلسفي ذا مسناو وكيف افولاي ما داوروش يلولن ذي السوق راس ديك سكواس 125 يموت ديك سكواس 170 افولاي يتوسن دكواطاس نتمورن دونيث يمي يكشم دكواطاس اللي سنتو سنه فلسفيت يعني قارن فلاس ماشي يتصغض الحال يمي ذي ثمورثنا وسيتون فكار وزال يوكلال يوكن في السنين يوكن ثني السن لدغات السن ثوثا دي الدون افولاي ذنتي ذا مروه مزوارو يوران مزرو ينتنسى يوران نقال يوم يسمى غيول بوراغ غيول بوراغي يسنتق داوذا موذا من سمنزو ليسيوس ابيليوس يسعان الا يروحن غير تيسالي عند يسعى شغل هذه اللي تقوخام كيون بمغار يسعان ثمطوف تسحارث ليسيوساكي هذه يغاد يغال ظفروخ ماشي ذي يعرق ذي ثبواط اذ يغال ذا غيول يوكن ذي يقال اكن يلا الا قد يتشاتي زجيين سينا تص نتسواعثين راه دي عدي السندار دي عدي وكن اذ يوض غير الفغيس اذ يغال اكن يلا وقبل ادفذوغ مشوار مشطوح يدفذيغ ذي ثيرا بغي غزيغ غير دفير إيمي ذو زغير تسوغ يوثن توغنا يرصاني الفذا قول لاغي ومشا شحال كين يسقوسن اللي ثقيم اديني توفير ديالو ديماني شحال تمليليين يخدم هكا كاين غني ساراين تسواح ثقي زكيغ تفرغت زرا راه شطاح ثلاث الحياه لا قراسه ثمسن لو ديوسارا لواني سوا كان دمسلايغ فلاس شفيغ مساف اللي اسمي يموت مولود مامري اللي غاكاين 13 نهار 14 نيس كواسن سطق بخامنا غير نكون نزد كيكر عذلو نتموقول لك يتياند تفض سطق
تولي الغاشي في كرواس سما يتوامضل كني الكيران رجلنا فريد يتساوون غير ثياني ثوريث ميمون ذينا يرزاد الغوري ونحلفو يبودي سطاس نيس سقسيين تغنيوين عدان تثقروثني اللي يزران شويه غفيره نوضح المولود مامرين حزنا في الموثيس سار ما غتمليلا غمزونا كين يلا ذا شو ذي يشاركنيس خويا لا غير داكوذ تمن دفيرث الميثي دحيي غمسلا يغيث يجبديد يجلي اميون بونقال غف يوث نتا غشت يدي فرنسي زداخلنا روحيو شارو غميد ثنا عهد كدا المولود رد كملا غفريدي تثبض غف تمازيغ كرا نوقورنو من بعد فدي ختيرا صدريس يوري غس فرانسيس ذا ضريس اندد مسلايا وحمل غف تمورت الجزائر غف وحمل تمورت الجزائر غف ثللي تمورت الجزائر غف تمازيغ ذا ضريس شوك غي عداي خاطر سني مزيغ ديال العمر تمثال ني صغار يمكن كني يثوريغ يدوسان تقاروي وريغ في اللسن وريغ درساكي ثوغان ثاغشتني يديفغن ديي ذيك ولا انت راه تمثال ونزميرا انت نسفهم ما راه نبغوا النار وما راه غداوض تينا كني انت راه زمر راه دينا انت تفهمض ني غاس سكوسني غامي ورا غدرسني اكني سرسغ ميكفي غدرسني ني غاس اذغالا التمارت دغا اولا كاين تمارت ذي تزواره يبدا سيسفرا يمي سكي مارن يشد يون الخيط غير ثلاوث ذو سوغن دغا ثلول تقصت نتايري غيراو ذيمرو وريغ خيران يضرسن امس فرانسيس لا دغاس فرانسيس اللي تزواره سين سفرا استقبايليث ذوك سكواس 2001 2002 فغند يسفرينو فرانسيس غير تزريين لو بتي بافي دي فرنسا اونجي في 2003 سوفور ديال الجزائر امود يسفرا مسمى لوب فيرج يسنتاني يخدم كومو ذا كين يسفرا مي خاطر سيسي ديك السنه عندي فرنسا كران يسفرا سوفور دي لو بتي بافي ثيمسالي تيوغسني انا لوب فيرج كون قال امو ذا كين يسفرا يتمسلاي بوغ دي سنتال نتلسا ثيل اللي ثلويث اسيرم ريخ تجميلتي كاتب ياسين يباه بايا ثيني يخدم ثاخولت في 2005 سوفر داموذن يسفرا استقبايليث مسمى اللي اقفل ذي ليغ تجميلت يثمطوث مثلا لا دغا ثمطوث ثقبايليث ثمطوث ثمازيغ ما دفدراغ ثمطوث نغمي يوري غامو ذا كين يسفرا غف تجميل تتسارع ثمطوث تسدد قروي وفاطمه السمر دهيا فاطمه منصور يلي استوسع مروش في كذاكي تلاوين مزوره تلاوين ساعات تفدن ساعات ثفغس زمرنت ذي ثالثني هي اللي يوث ثالثينس ادفدزنت سالجهد نسنت سوالا نسنت تيكادي يتخممن اما تيلي ذينا في مزيغين مرا من نروح سمزرويه ولا من شو خدمت كلي اما تيكادي يوران فاطمه منصور يوران ثقصه نتوثرثيو نا توسع مروش يخدم داغن اطاسي يدلس مزيغ غاس تارو الثلاث فرانسيس سين الدلحو غارثو ليست ازكارينو غارثو ليست يسد 2006 ديك تسكينو يتمززلت نتلاوين وكال اجراكال يتسيلين يالس كواس دي مارساي تسكي جيت كار دي ثوليست يثيك التمن زوثره تسكير ديكس ني غاس تسكير مي فكان اسنتل الوقت يتزيرين لكن في دوراني ثني لو طون كي باس نكيني تسكير ثوليست يوري غضايل من نسنتلاكيس ما غاس انا كين توذرت خما مشي خدمه الوقت يتزيرين سنتقا داوذا مكاهنه تقشيش تختار كاهنه تحكو ثوذرت قماس تم نفقث ذي ثمتي عندها ثمطوط يفران تمقولي تحرص عندها نزقات نتاع السايزكا ونضاد غير الجهاز ادا في مانيس دي فراس كاينه تجمعنا ورديه ذا نديوث يتسفغن وراويس كاينه تمقول كان يماس تستعاون تمغلي يماس كل مره تروح تعاون يماس السيني غار كان يميس القرايه زمرض تسكسض ايمانيم
سين ميتسكاغ سوليست كينا غاوندي وكين كان هذا عرض غيرو ثوليست اميد ساولن يد ثبوض راز من زون استقبايليت السوق لينس يبود راز نسفغس الجزائر دغا سوفونتي دكون كني بواموذ عندها يجمعنا كثوليسين نتمورا كو يتسكان دكوا كالا كراكال يتسكان ثلاوين يتسكان يكبونا رازن سوفونتي دكون بواموذ نتوليسين مسمان الوقت يتزيرين لو طون كي باس دي 2006 أرزقي دبوغ المارسي ميتيك التمن زوثي عرض غذروغ إجرا غادي إمروينو ذي ثيران نتوليست ذو تموغ ليك ذو سقار ذشن وذي يتسكان دي تمزيز التاقي وذي لان دي تسقاموت تمزيز التاقي يفكي دافوذ يوكن ذروغ ونقال تيك التاقي مثال دا ساقين الصورة تيك التاقي ذروغ ونقال استقفايليث يوم يسمى عشي ونتمس رايلين ذو نقال أمنزو ثلاث مطوط استقفايليث يديفون ذي يناير 2009 غير تزريين تسهيله ثلاثة زور صغور سعيد شماخ ما سعيد شماخ قعشيو نتمس عرض ذاغن سنتقا داوذام طمطوث تاكيد وزنا راه يسعون ثفغس تحكو ثوثرثيس وثرث قماس دوينا كود يزين غار سنت سواحتين سراد عدينت اختار وزني ولكن سكسخ ثوكذي سكسخ الحياه الضحكو غفاطاس نتمثال مازال نتاكل سيكسنت مازال نتصضحي سيكسنت مازال نرقل سيكسنت لما روح تماما بوثفل ذو غورن كرا نقارث تكون نقار فلاس نتشمات ولا قارث نتيد نيني لمعنى وزنات الناس نتيد تحكي نتيد اما ذا تعدي غف نتاث على خاطر تحكوا ثوثرث القماس نتاث اما ذا تعدي غف قشيش داكي ذا مشطوح طاس نتمثل نرقل سيكسنت ذي ثمتينا نتصحيت نتيد نيني تفرمت كان كني كواعشي نتمس ذي مغاريين راه ديرزون غير وزنا درزون غورس هذا سنين نساد وكنا ناوي ثموسني صغورم وكنا دنرفض طاس المعاني سي ثوثرثينم سينا تسترح في السن سنتيني كشمثد ولما تضيق خامثيو لمعنى خدمتي كني داوني هو جيت كان غادا نتقني مغريين السنين نبغى من فرس خامثيم هذا سنتيني جثكن يلا رواين نجت تنكن مولاش تخرفوا مك ثوثرثيو إمي ما كش من الداخل هذا فينا رواين مولاش ما عذل الناس ولاش لاش راه تحكوا السنتيني ذي خامثي وسور في وندارا فيروس قوضرا ساكن دار هذيك شمني مغرين غورس اد نتقن سيني نقلا خص فيرم تيزت ثقه دايا غد طلام الطيق هذا السنتر وزنا السيني ذي خامثي الحوم بلا كوكرو قد شخص الحوال تشورنا غذي الماون يعني زرق سند تساويني فردانيس ام الخيوط يمشوا باك انت قزطه يسقر شني غفلانيو الا من وسانيو يثضفاتين نخصنت يازل سنهاثيو هذا سنتيني اللي كان يدي توحشه الى عنايا نون يتسجى ثرى كشمث ديدي ذوك الزطه لكن اذا ون يهوى ثيليم افرانه انا الغرون تبغى تيليم ذي مغريين تدوم كان سولن بلا ما ثلوتش خمضالوز ناغذ المداد تبغى تيليم ذيد تغانيمث ذا فكاك تعكواس تيجبذاثين تيرقليوين نغير ثي ذاك يجرن الزطه تبغى تيليم ذي نيجان غفين ون اللي غسيلا تبغى تيليم ذي مولان بخام اكن تماقرم ثوثرث نون تخاض ناغ ثفلا ما هو ياون التيليم تقسط نشطر ذي وذم تقسط ناغ ذيون بلا وايض رايدي مقرن سوذ متي تسكن تلا ثلام نغور ثلي مرا ونستي كان ذلاوانا السعو ثفغس اكن تصنتقا رقم سويس رقم وشطر نتوثرثيو دغا تذفرني مغريين تينا راه تفذو ثوثرثيس عند راه تمسلاي غف انا راه تمسلاي غف ثوثرث قماس سينا طاز ثقسات ارزدث سكون قال عشي ونتمس الحين غد غير ونقال ويسيني تسوفا غادي 2016 كي يوم يسمى ثمشهوت ثنقاروث ثنقاروث لقديش يخدم كاع عشي ونتمس لقديش يخدم نيس دوانيا تيمو غلي وين يدفكان غف عشي ونتمس يمقارذن
خما غادروغ ونقال جديد ونقال كي كان يتبدي ناس ضاعت لافيكس إمي نوي غضحكوا غطاس نتمثال دفذر غطاس نتمثال أما تيدي لهان أما تيدي صفراحن تيدي صقراحن نوي غسقد شغا موال نتقفايليث خاطر ولا قارن تسو باللي نسعى تقفايليث زاد سواطاس نسعى موال زاد سواطاس ذي الغله ذي روجه مقران الا قنسحب يظهر في اللاس شحال انت كالا كي قد مسلايا كذا الفض كي مقارنه غي مولاني ونا كي مدوكال لكن هذه ديني نوال ذا قديم يروح يتوات ونا السين غارا اثارو سيمي دبض الاول ند تخدمه ثاوي سمكانيس تخدمه ذواكي شو كي غير القديش نو مارو اقفايلي يتسارو ميال امارون دونيث معنى حواج نا إلاق الواجب فلاس اذي يسقدش اموال يوكن ادياوي يمسلاين ثقف ور نروح نتواتون اثني ديحيو داخل البدريس سين هذا زنديفك ثوذر تسنيفك داغن المعنى تسهيلان تسنيفك اون ديمونسيون ليتيرير داخل البونقال نقول قالاقي ثما شاهد سنقاروث ذا وذام مسمى شبحانة ثفانن انت ثاغن راد يحكون ثوثرثيس دي ثلاث زوارة إمي تقشيش ترى أذكر وكين تذكخام إمي يمس وتستفغارا إمي فاس الزواج يتوحتمن أتسدثر يمس جسم تمغارثيس يموثن إمي تستكراه سينا ثمزيني تسعدى غير يماس إمي فاسي فاخصن كوخام ثرنا يماس تفكات اي ورقاز اكسان تكنيوين سين تفكات ورقاز ثزوار فكات ورقاز مسعار الدوليث ذينات مثقارن العرفيفو من داير إمي يوغيت سوا كان أتصر ذاغن سينا سقاقي ثوغار كازيك سن أتص نتكنيوين الكازيك سن أتص نتلاوين سعيد نثر رضا ذاكي ذاغن أتوالي العرش نساعد نثر رضا أتوالي أتص نتمثال يدي ضرون غريون الحاج يتوسن نحمل نتك مدن لمعنى أتص نتمثال داخل راد سيس وهمن راد سيقيم لك إني ذي السقسيين ورث نتفهمارا إمي مزيف ذي ثلاثني عند يسوج لمعنى ما راد تغال سوق خامني ثاس دادين فلاس طاس نتسواحثين راد سيرن تبه في مي السادس لمعنى يماس وتقبل راه ثاديس ني سوق مغارني أدى في مانيس ثدرت تلاقى بنت شاشة تمسلوف دقيقة تغال تمسلوف دقيقة دا في مانيس داخل السفيطار نيم سلاف ذا غندي السفيطار نكشو مينس غير السفيطار نيم سلاف السيف كذا غن العرش نتمسلاف العرش نتلاوين يثوقي ثمتي العرش نتلاوين يدي السوكس ثمتي يالي يوث ذا شو تيدي بونار دينا ذهاني زد تمليل تمسلاف التفتيس سلفينس نتا تستاف دينا التفي مانيس دينا توالي طاس نتمثال توالي طاس يال ثمسلوف شو تيدي بوين غير سفيطارني اكني دنيا اد ثما كار يوث نتمسناوث ثقي تجيث ذي يوث نتمسناوث نتمتي تيداف دي سفيطارني يمسلاف هذا السلم ذا طاس نتمثال انت ثاز يحكون غا في زرفان نتلاويني غف ذا شو تيدي بوين ردينا سين ما راد فغ سي سفيطارني دقيقه كان ثمسلوف ثني ثني كي نقهلكن التوغالينات ثاني دي فغ سم ديال السينس اتتيس التوغال غاشي كنت اتحملن سي التوغال دمليل مسناوي ديالنا الثالثه مسناوي ازدي اسي السلم ذا شو يتفلسفي نتوذرث ذا شو يتم كرضيث ضامي تفذر أول نتمكر ضيف سورفتي دغر غيون بضري ساكني ذاكي يدير نتالسا ديون مسناو ذاغن ذا فلسفي ذا مارو يسوكساس دي ثمتي يغال يتيدير نتا ذوي ذاغني ورنوكسان راه يقدر ذي العرش نويذور نوكسان أموسناواكي ذا غن السيس المذ ذا شو تفلسفيث ذا شو ذا ذليس ذا شو يتمكرضيث أتسيوي غير أزديزيك نتمكرضيث أسيني أضرس سقني وهم بعض ذي ثمكرضيث يشفان ثينا
سوفغ العقل يسلخصا أمقون يسقسيين ما ذي يدير سوش مو محيط مرزان دلاياس إدي يفسر ثير ريثينس غفوق الطومن تيذت يعيان سقسايق تيتسرايد ثوالت جيث نغلا أشحال انتي كالي ثغرة ذاكي يرنا ولا ذي ذلي سنين سلاندكس أشحال دار ذا ذلي سيثرفت مكارضة ثاكي ماشي ذاين راه يحسب ولا أشحال من الوقت تطفض أكن تصوض ذاك خسارة كين يذليسن أكن إذا ميهوا كثير الوقت راه تطفض ما راه تعمر تمكرضيض ورتقطع غير ثموسني ديفغ نسيكس يتيدي عدان ورد قرار ثغرا ذاك نشتاقي غير يخثنير كلي كرا سيس نعاود غاسن ويسن كان وثني مغرانيين أشحال يتسطف ذاك نتغرض يون بذليس لا عمر ولا شحال يتسطف بذليس تغوري توالي كان أشحال راه يطف وين راه السفكه وين راه تسكفا سيكس لا نريد يتسن أذغرن ديس ألا نوثني ذا شو كان لان ويذ يلان فان لان ومن نسي تاع نتكثي لان ويذ يلان أمزنور لينا راه تعافذن ديال الحرس نتكثي لان ويذون اللي يرسي القاعة يعني الذي ولا ديون واسون ذا نذيلين السعون تكثي زقان دي سفلان تليسا يلان يار الحرس دليتا شحال المغريين يقصحان ورحمل غير يصخذ مغاوال نطمس يتسوقاي ذي ثيرسي يخنقي يتراي ذولاش سميه فغاديني غذوي ذيوغين اثن تخنق ثا زاي ثبركات نسرذل تنادين الصفر راح انت تموغلين سن تموغلين يتوالين سيزلي نغسي الدرغلت من ميد تسن دماراسن يحرق الحساب يخسر الخاطر نسن فقونا هذاك سن الزرفي الوين سن أكن ذي فرارح أتلي ثمل سيتمنن أتشعشع وتسدر غير ثفليه ذي نجلس سندي توغالا لما ذا نسيد كان نسيد قلن غار الغلة نغار ولاش أرسن تنفق ثموسنسن إن كاين يزمر غاد غراضيكس الزمرض فغو كان ذا سينا راه تكشم غار تمكرضت سينا راه ثوغال اتزرطاس سينا راه تلمذ تاثيرا تمازيغ سينا راه اثغرطاس قد ليسن يكتسقلن غار تمازيغ ثلاثين نظن ممكن خدمت سوقيلت ومسنواكي يدير سينا انت أراث سمليلي استقصيني في سواعثيني سد عدا سينا فدو تتاكي استقصيين أتنادي تفهم طاس نتمثال لما ثورة ثما شهود سنقارو ثرايلين مثلا مزونا كن عرفت الدور تيس مسمى ترون قال مسمى ثما شهود ثنقاروث إمي داخل بون قالاكي تجميل ترى سوغاني شاف حايكي تموسناوث يتسقلن غار وطاس نتمورا غار كثر من 30 نتمورا تموسنا وتقفيليث يتسقل وكي رغوري سعازة المقر غير عنده تسقل رواطاس نتمورا غير سن ثمورت النرويج مرد فدر النرويج النوبل فاش تاقي سيرمي ومقر يتسيلا ثمازيغ تزمر تسيلا ثمازيغ ادحل الامكاناكي زمر السرسيمانيس غير تسكلي وين نظن الدونيث إمي أين كنت تحويج أنت أين تحويجك تسكلا نسعات تسكلا تقفورث نسعى تسكيلا نغيقلان دي ثماويث ذي روج ولا قطارة ولا نسعى إمغاريين زاد نسعى زران دا شو دبويث سكلا زران دا شو دبويث قفايليث زران دا شو دبويث قفايليث نتقفايليث دا شو دبويث مازيغ نسعى ذاغن إميورا يفغانا السنارنين يقسعن تيكثي وين زاد نتسواطاس فغي غادينا ونزميرا نحقر ما نزاد نتسكلي وين نظن غاس مين ميكانيد نلحا غاس ونقال ذا جديد لما نمتثويرة باللي ونقال ذا جديد سي بالعيدة ثاني دفذا ونقال ثيراب ونقال لما عنا سيرمي ومقر زمرت سكيلة ثمازيغ تطفى مكانيز إمي ذي ثماويث إمي يطاسني مسناون يقذشن غف السكيلة نغد فذرا كان ليوفو بينوس يخمن القديش يزادني يسوهم ثم شاهد ثقفايليث كاميلا كوز دو جاردان طاس لي بير بلون راني خدمن غف مشاهد غف مذياس غف الشقوف تتاون زيك ذي فارا كان كيكي ثيرين ذي ما تارو فرنسيس سمازيغ لما الناس استقبالي تتفق ماني وطاس
يقارس جوام غوش دي يوثكني بناثني سوزمير غار لان كريم الطاونك وذكري حلفان وزمير غار ثني دينيغ فرانسيس وقيت سيدي راه ولاد نكيني لان تكران تمثال زمير غار دارو قال غصب عرضه كي دارو لا معنى لان كري حلفان لان كري مسلاين نا نكون يسلق فايل نا سي مزيغن ولا ذات تسقل نسني وارد تسقل الطرد غار ثلاث النظم ذواقي إذا زال يتسعى موالنا يتسعى تسكلنا يا مارو ما راه يتسارو ما راه يكر غير ثيرا يسعى يسوي السقسي كيزكي توغال يدي تمليليين خدمه تاكي خليماني وقرغص اين تسارو خاطر ثيكوال ما تسارو تسقسي اين تسارو اين يتسكر الوقت ثيرا اين تسكر الوقت يسقسينا كي يشطمن مي سقسا ثيك التاكيماني ولا خاطر هي ثيكلت ذا شو باولي دي تسادين هذا شو نتكتي دي تسادين سقني تقول غادي لي كان بلا السبه التعرض كان كي غادي يكاو يمرو الخطر ما يكاو يمرو فوقت تشي من صواريس تسقوج لي سكيلني ستوغال كان كي في حريق تاو في حري وايض ثم زواروث قارغاس هاث تارو سقمي تساوغ تسرع غير ثيلا وذو السوقن غير ثيث غيرين نتيدير اكوذ السوقن دو خايل أكن ذي غمراح يسقسيين خاطر لان يسقسيين لان غادي يثمتينا بوش فانكيني شافني طاس ماذين يعنان ثوذرت ماذين يعنان ثمطوث سين ذكوفريس مزونا كني تقدرس تك غمراح يوذا ما قد مقرا قفل لا يفاذا قد مقرا يتسواع ثاني قد مقرا حيوخني دي وذام دي جديد سوف لا داخل نتورقت وكن توخني تقول لاغي في السيغازن سيحو الفاني وكن تساليغ ادريس السيلان إذا ما قلت يقول شبيد ربي تولي خدنا مزوني كنديم حفاس يخنق يكتزين تي من دفيرث هاث تيكول دان قرغاس هاث تارو أكن تنرني تارجيث نسيرم أكن فتكو السمارة داخل نورواين يساقوذن أرواين كنت تخثي وانتي بركانين يغي تسرنا كواس غار دفير دي السقسيين تروحون توغان داكي نقول لاغي وتاروغ في اللسن هاث كنا صغار الخير يشد نيار نوثني ذنوثنتي غير هاث تاروغ كنا تفرار حتى رقيت تملالت التيذير وتمتفرا نغا هاث تاروغ في السبا أكو قعدان يوين يدفذر هكا يوين شتا يال ثيكلت السمغارة النرب نتيرينو في السبا فاش تاروغ تقيم ذي السقسيين دي مقرانا شد غار ثمتي غار ثالثة غار ثالثة فيث شطنية تدين قرويو تاروغ في اللسن لمعنى في السناث ثقيت تبدي لها كلي زكي قارثي تاروغ سمازيغ إثمازيغ غف ثمازيغ أمارو كن يبغى يولي يورس ثلاث غاس تاروس مازيغ سقلي اول زوار غد سيكس غاس دياروس مازيغ نا دياروس تعرف نا دياروس فرانسيس تيدي زي مغاريين ثلاثيس تاكيد اذا يتقول لا فم زوارو ثرا يشريك انت ذي مغاريين ثلاثيس لا معنى ما دكش من السوق قيلت ما دكش من السداوي تخدم لقديش غفيني قورا وماروني أذوغال أذي يطرق وضرسني أذي يطرق أنت يكثيون وماروني نغادي يطرق دينيغ يمرو ينس أذوغان ويا داغنا ثقارن تجي التسهيلات تجي إذا الجهد نتسهلا ذواقي إذا الروح نتسهلا ذواقي يرنون ثغزي الأعمار مزمرة دينا كي يتسهلا أضرس ما راي تسقل ثغرنوياض الزرنوياض مشي تيديروا ماروني شو فاش يتمسلي ثلاثيس مشي يستخدم ثلاثيس ما راه تتغار تمثال ولا طاهر جاوتي نتي ديو ثاكلين تمليليث تمثال تفضل انت دوك ذي ثقاره اين يلهان دا شو تمثال انت ذي الهان في نديري تمثال انت لا وتمثال نسوقن تخيل ذاك تمثال تفضل انت داك اللي ولا مر نكوني من الميكانيد الحاسيثي ماويث غير ثيره لمعنى تفضل انت التمثال دي ثمذياس ذكون قلب ذا انت كرنت مسلاكيين في ذا انت نقر ثوره ما تروح غير ثالثه سمثا الطف التمثال كي تفضل انت مذي تسكيلانت فرانسيس انجليزيث لمعنى الشفاحة نتسكلاث تيلي ذي تمثال قال دي في ذرومارو الشفاحة يسترنو ذو قصتا السكلان
أمك راه تصالي الزطا أمك راه تصلحوض ونقالني أمك راه تسنتقض يوذان هذا يصوض نمار أمغري ديرو ذي فرح إن غادي يكره وذا مني هذه حارة ذي كمل ثوري بودليسني ذواقي إذا كنقارنو الجيني دو ليكريفا تجي تزمر تجي تحرشي نمارو سينا تقيم يليون ذي مرونس يليون كان يسنرنا تسهيلا إنس دي ثقرا كان تقرا يالاس اسيرمي ومقارية تسيلة تمازيغ ومنغ بلي تسيلة تمازيغ كنت لا مقرف مازالت نرني كثر إيمي نسعى يكون يتحواج أطاس نيميو راكي يدير نون راكي فرحة أطاس ما توالي وكذا يبغون يكترون ونقالن مازال كانوا سنتون فكرة السواح ثد السفان أما التلاوين أما ذي رقازن تكميل نتيرا نبشنا طاس نتمثال خاطر تجي تسهيل ذانت نبشنا طاس نتمثال ثلاثا دان تفدد السوق تي تسهيل تمازيغ فنش تجي اسيرمي ومقر وتسهيل تمازيغ مازال لسه مشوار ذا مقران تسهيل تمازيغ زمر تيلي ميال تسهيل دونيث لا دغا تقول قال ثاني مرثنون. Là, à travers les photos, nous allons voir un petit peu cette expression de ce qu'on vient de voir à travers une typologie variée des maisons. Là, on retrouve donc le modèle de la maison Kabyle. Donc, c'est une maison, comme on vient de voir, de l'extérieur. C'est une maison simple, c'est un monobloc à double toit pentu en tuile rouge et qui est bâti à l'aide de murs porteurs en pierre. Et donc, comme vous le voyez, avec un certain nombre de petites ouvertures pour laisser pénétrer le minimum de l'éclairage, mais qui sont situées sur la partie supérieure du mur afin de préserver l'intimité de la maison. Nous avons des ouvertures, donc c'est la fameuse porte, et nous avons également des seuils. Les seuils sont des niveaux de transition. Alors, on l'a remarqué il n'y a pas un pointeur. Dans celle de gauche, celle de droite, là, tout à fait à droite, ou même celle du milieu, vous allez voir que le niveau du sol et le niveau de l'ouverture ne sont pas identiques. L'ouverture ou la porte, elle est surélevée, légèrement surélevée par rapport au niveau de la rue. Ça, symboliquement, ce sont ce qu'on appelle les seuils. Voici un élément d'articulation qui distingue entre un niveau public et un niveau privé. Donc, ça, c'est pour décoder cela au niveau de la fonctionnalité de l'espace et au niveau du vécu de cet espace, que l'on passe d'un niveau à un autre, et ainsi de suite. Nous pouvons remarquer un certain nombre de solutions pour exprimer cette hiérarchie. Et là, pour la troisième, la toute dernière, c'est elle exprime fortement l'air central, le marah, qui constitue, comme je l'ai expliqué tantôt, l'élément qui regroupe à la fois au centre de la vie familiale et qui constitue aussi l'espace central, qui regroupe non seulement la famille, l'activité domestique, c'est là où on travaille la laine, c'est là où on tisse, c'est là où on procède à toutes les activités familiales, mais également à partir de là que chacune des arkham, qui sont les petites unités individuelles et privées, prennent naissance. Et à partir de là, alors là, si on rentre encore à un niveau d'intimité plus poussé, à l'intérieur du arkham, qui est aussi un niveau de privatisation plus poussé par rapport à la grande famille, donc c'est l'unité individuelle de chaque couple, on retrouve les mêmes notions. Donc on rentre dans le arkham, nous avons l'air central qui regroupe à la fois, qui regroupe la famille, qui est le centre de l'activité familiale et domestique. C'est également l'espace de stockage, c'est également l'espace de stockage des réservoirs, et c'est également l'abri des animaux. Vous le dites en Kabylie c'est Addayin, dans Omzab c'est Tazdit,
que l'on retrouve pratiquement toujours collé avec la cuisine dans l'espace central. Alors, l'animal, donc on vient de voir que l'animal fait partie également de la vie quotidienne et de la vie domestique, non seulement en tant que source nourricière, mais également comme moyen de travail et de transport dans certains cas, et également un générateur de chaleur. Donc il y a un effet thermique à les abriter à même l'espace familial. Et puis, on remonte, vous allez voir, en haut, le niveau supérieur, c'est la pièce intime du couple, mais elle n'est pas située au même niveau du sol de la pièce centrale. On doit monter à travers ce banc, ça veut dire sur la partie supérieure ou par-dessus el-Tayin, pour pouvoir pénétrer dans la pièce centrale. C'est un indicateur, c'est un cheminement donc ponctué par un certain nombre de seuils qui nous interpellent par rapport au niveau d'intimité dans lequel nous sommes. Donc il y a une succession d'espaces qui n'est pas brutale, mais elle est harmonieusement articulée. Au niveau constructif, là, nous sommes toujours dans la maison Kabyle, j'espère que dans le temps. Dans la maison Kabyle, comme vous voyez, c'est une maison entièrement faite à l'aide de la pierre locale. C'est une construction en dur, avec des murs épais en pierre. La charpente, par contre, toute la structure, elle est faite en charpente locale. On voit très bien des éléments verticaux. Et les solives pour la tapisserie du toit, elles sont toutes faites à l'aide de charpente locale. Et le toit, c'est un toit en tuile rouge également issu du milieu local. Alors, l'habitation Chaoui, le milieu Chaoui, comme on vient de le voir géographiquement, c'est un milieu qui se trouve à la rencontre des deux atlas, saharien et terrien. Donc, dans sa côté orientale, dans la partie orientale, c'est là où les deux atlas se rencontrent. C'est à peu près l'ambiance qui règne entre Batna et Biskra. On est dans un milieu à la fois montagnard, sur des massifs montagnards de l'Atlas terrien, avec tout ce que cela comporte comme caractère climatique, mais également on est à la limite du milieu oisien, avec tout cela, ce que cela induit comme caractère et contrainte climatique. Donc, on retrouve là, par contre, des maisons, pas comme en Kabylie, ce sont des maisons étagées. Là, l'étage ne pose plus problème, comme c'est le cas peut-être dans des climats plus rudes et à neige. Là, on se retrouve avec des maisons étagées et qui, tout simplement, épousent la pente naturelle du site. Ça veut dire qu'au lieu de creuser, là, il y a une question de coût, au lieu de creuser pour construire la maison, au contraire, on exploite le niveau naturel de la pente pour construire un niveau de la maison. Dès qu'on remonte la pente, on va retrouver l'accès au deuxième niveau de la maison. Donc, ce sont des maisons également construites à l'aide de matériaux ondulés, de la pierre locale, avec toujours une charpente locale, comme vous voyez, des éléments verticaux, des éléments de franchissement, et puis une structure, une toiture à terrasse. L'habitation en Mzab. Le Mzab, on se situe dans un autre milieu complètement différent. C'est carrément un milieu oisien. Où on retrouve exactement les mêmes notions, les mêmes éléments, sauf que ça varie en fonction de ce que la contrainte du milieu et les potentialités du milieu procurent. Alors, nous avons en Mzab la même chose, la centralité dans toutes ces maisons, par exemple, surtout celle du milieu, là, voici lorsqu'on rentre, c'est exactement dans cet espace que l'on se retrouve.
mais on n'y accède pas d'une façon directe, on y accède à travers la sqifa, qui est un petit élément de transition qui va distinguer toujours entre l'extérieur et l'intérieur, et que l'on se retrouve dans un niveau d'intimité. Alors, au-delà de ce passage fermé d'ailleurs, qui est fermé à l'œil, mais que l'on doit contourner, on accède à Masjid, qui est l'espace central. C'est là où la famille se retrouve, c'est là où l'activité domestique se fait, et cette activité, c'est surtout le tissage pour les femmes. Dans un coin, nous avons Innayn, ce qui est la cuisine, un autre coin, Tazdid, qui est l'abri des animaux. Par contre, ici, là, ce sont des murs faits épais en pierre, mais ce sont des façades aveugles. Ça veut dire que tous les murs sont des enveloppes aveugles où il n'y a aucune ouverture pour préserver la maison des rayonnements solaires. Et au contraire, c'est shbek, comme on retrouve le trou de lumière là au milieu, que l'on retrouve à l'étage, qui constitue la source principale d'éclairage et d'aération. La même chose aussi au niveau constructif. Au niveau constructif, c'est exactement la même chose. Nous avons des éléments verticaux qui peuvent être faits, soit surtout en zab, c'est plus avec de la pierre, et nous avons une charpente locale qui sert pour les éléments de franchissement et pour les tapis qui constituent les pans des toits terrasses. L'habitation xorienne. Là, on se retrouve avec un autre type qui va varier. Ce sont surtout les milieux oisiens des Amazirs Snata du Sahara. Sont des milieux géographiquement qui sont situés en plein Sahara, surtout qui ponctuent les cours d'eau des grands arcs orientales et occidentales. Les arcs qui sont ces vallées sablonneuses qui sont disséquées par des cours d'eau. C'est à travers ces cours d'eau ou sur les bords de ces cours d'eau que l'on retrouve un certain nombre d'Uqsor. Donc, l'Uqsor, c'est quoi? Arm, ça ne dit pas plus au niveau de la taille, c'est juste une agglomération de plusieurs habitations. Elle peut avoir un caractère assez élémentaire de type rural, comme elle peut avoir un caractère très développé d'une structure très urbaine. Donc, l'Uqsar ou Arm ne dit pas grand-chose de ce point de vue. Alors, on retrouve donc des Uqsor dans ces milieux. Ces milieux, ils sont reconnus par deux choses, par un certain conditionnement climatique. Un certain conditionnement climatique qui est très peu favorable au développement. Il dépend de l'eau. Or, il se trouve que dans ces contrées, nous sommes dans des contrées très avares en matière de ressources hydriques. On s'est toujours demandé d'ailleurs quelle est la raison pourquoi les gens sont allés s'installer dans ces contrées, et on retrouve qu'effectivement, à travers les temps, les gens ont toujours été attirés par le Sahara. Dans mes lectures, la raison principale que les gens veulent habiter ces contrées, c'est la recherche de la paix. Car dans ces contrées, il n'y a que très peu de fastes qui provoquent ou qui risquent de générer de la rivalité. Alors, on retrouve dans ces milieux les Snata du Sahara, dans ces milieux qui sont qui sont reconnus par cette contrainte hydrique et qui sont suspendus dans l'économie. C'est une économie de subsistance qui est conditionnée par la nature et son humeur. Par conséquent, nous avons des Uqsor boisiens qui sont des ensembles d'habitations qui ponctuent ces agglomérations boisiennes, mais qui sont très précaires. Ça veut dire qu'ils sont construits à l'aide de matériaux locaux, de la terre locale, et par conséquent, ils sont le plus menacés par
par la détérioration à l'issue du climat ou des guerres auxquelles pouvaient faire face ces populations. Donc ce sont les Rksour. Ici, donc, nous avons affaire à quelque chose un ramassis de tout cela. Donc, nous avons une architecture en terre. Quoique le matériau est précaire, vous allez voir que l'art et le savoir-faire témoignent d'un niveau très poussé de civilisation architecturale. Donc, il y a un très beau style, il y a une harmonie dans la distribution des espaces, dans les ouvertures, comme vous voyez ici, et puis au niveau de la tapisserie, au niveau de la décoration, on voit très bien un niveau très élevé aussi de décoration de toiture, et puis l'usage de la charpente locale, celle du palier essentiellement, avec toujours le trou central. Vous voyez la façade tout à fait en bas, vous voyez, même si le mur de façade est un mur fait, la construction témoigne d'une construction assez précaire, faite à l'aide de la terre, mais vous voyez le procédé, la décoration, elle est là. Tous les triangles qui façonnent, qui couronnent la façade et l'entrée, qui témoignent une fois de plus d'un art de bâtir très poussé. La même chose, nous avons également ici une panoplie de types qui nous permet de voyager à travers les territoires amazirs. Nous avons donc tout à fait à droite le style d'habitation à fort, carré, que l'on retrouve dans l'Atlas marocain. Nous avons par la suite les Rksour du sud tunisien, creusés même à l'intérieur de ces monticules, qui sont faits qui sont très frileux, qui ne sont pas durs. Ce n'est pas de la roche calcaire, c'est de la tefza que l'on retrouve dans toute la partie du sud-est du Sahara, qui tend depuis le Maghreb central jusqu'au Maghreb oriental. Tefza, donc, elle permet, c'est une substance à la fois dure, mais très facile à sculpter et à travailler, que l'on retrouve aussi même en Mzab, dans la partie orientale, dans le centre de Grara. Nous avons également un style aussi, l'autre style à toiture à coupole, c'est la région de Rir, la région de l'Oued actuelle, qui est ce qu'on appelle aussi anciennement appelée la région de Rir. C'est une région aussi amazigh qui était reconnue par sa richesse intellectuelle, étant à l'époque un passage très convoité par les savants. Et ça aussi, la solution de la toiture à coupole est une solution adaptée au climat, surtout lorsqu'on se retrouve dans les routes, dans les dépressions, dans les régions de dépression sablonneuse, où la coupole constitue la meilleure solution pour préserver la maison de l'ensablement. Nous avons également ici en bas ces cellules d'abeilles. C'est une vue aérienne d'un sarboisien du côté de Radames, qui est aussi au sud-est, c'est à peu près au sud de la Libye actuelle, qui est aussi très reconnu comme étant l'un des anciens carrefours des routes de l'or, qui fut très prospère, non seulement économiquement parlant, en produits, mais également en intellectuel et en savoir. Maintenant, quelles sont les leçons que l'on peut tirer de cela? Alors, la première, c'est l'harmonie entre l'homme et l'espace. On retrouve qu'il y a une correspondance entre la structure
de l'habitation et la structure de la famille. Elles sont identiques. Donc, c'est la traduction matérielle, l'habitation est la traduction matérielle de la famille. Donc, elle répond parfaitement à toutes ces exigences, aux fonctions familiales à caractère économique, et elle répond pratiquement à toutes ces exigences et à tout ce que la vie demande. Dans également l'enchevêtrement de l'économie de la vie sociale. À cette époque, il y avait une fusion entre l'habitation et la famille. Et la famille, en même temps, elle était elle-même confondue à l'équipe de travail. Donc il y avait cette interférence entre économie, société et espace, en ce sens que la famille elle-même, c'était elle qui gérait l'entreprise familiale. Et chaque membre de la famille, en plus de ses rôles sociaux, assure également, à l'échelle du projet ou de l'équipe de travail, ou de l'entreprise familiale, il assurait un rôle également. Ce que l'espace traduit dans son organisation d'une façon parfaite. Ce qu'on peut tirer également comme caractère de ce patrimoine, de ce type de produit architectural, la fonctionnalité. Tout est basé sur l'exigence fonctionnelle, sur l'harmonie. Il n'y a pas de choc, il n'y a pas de conflit d'espace, tout est harmonieusement structuré et articulé. La simplicité, on voit que, vous voyez, on a bien vu, même au niveau des habitations précaires faites avec de la terre, mais le savoir était là. Donc, ce sont des solutions très simples, efficaces, mais qui témoignent également qui témoignent d'un savoir très poussé. L'harmonie espace et milieu, nature et culture, les questions de développement durable, elles sont là au niveau de l'usage des matériaux issus du milieu, au niveau des solutions à la fois d'éclairage, d'aération et du traitement des eaux. Ces trois éléments sont très importants. Ils continuent à nous inspirer et doivent nous inspirer afin de trouver des solutions à des problèmes actuels et modernes. Donc, voici des façons de renforcer le potentiel naturel et au contraire de l'entretenir, car alors le patrimoine commun, ce qu'on retrouve pratiquement, s'articule autour de quoi? Autour de la sécurité alimentaire, autour de la sécurité vestimentaire. Dans toutes les contrées amazighs, ce qu'on retrouve, on retrouve pratiquement le travail de la laine comme étant, depuis l'élevage jusqu'au procédé technique de transformation de la laine, on retrouve tout un art, toute une technologie qui a été bâtie, que l'on retrouve à travers toutes les contrées amazighes. Par conséquent, l'un des éléments communs, on retrouve Asta. Je ne sais pas comment vous l'appelez en kabylie, mais Asta, c'est un élément médian dans ce processus de transformation que l'on retrouve dans toutes ces contrées et qui prend une place très importante, non seulement dans l'économie, mais également dans la mémoire et dans la représentation culturelle et dans la production littéraire. C'est dans les Asta que les femmes se disaient les meilleurs poèmes d'amour. C'est dans les Asta que ces femmes ont été le plus inventives. Et j'aimerais, s'il y a des gens qui sont capables de pousser dans cette piste, de travailler sur la tradition orale par thème, parmi les thèmes, justement, voir un petit peu toute cette littérature issue des Asta. C'est formidable. C'est quelque chose de pourquoi? Parce que c'était l'époque où les hommes partaient loin pour rechercher de la nourriture, et que la femme restait pour
garante de la tradition et de la famille, c'est là où que ce temps lui inspirait de produire ses poèmes et de dire des choses pour chanter son amoureux. Et également, nous avons quoi? Nous avons, après cela, nous avons la céréale, le blé, comme étant aussi au centre de toute une culture qui témoigne de la sécurité alimentaire. Depuis sa production jusqu'à son traitement, jusqu'à son stockage, jusqu'à toutes les dérivés qu'il peut générer, jusqu'au stockage. Vous voyez que nous avons toute une technologie, toutes les silos, les réservoirs qui sont décorés, et on retrouve Tessirt, je ne sais pas si vous en dites la même chose, Tessirt, et on retrouve donc à la fin du processus donc le pain comme étant Aram Noufa, qui est à la fin de ce processus. Donc pour dire que quand même nos ancêtres ont été très ingénieux en matière de sécurité à la fois alimentaire et vestimentaire, et ce sont ces deux thèmes qui constituent un centre vital de notre culture, à la fois technologie, société, littérature, etc. On peut beaucoup tirer de cela, et que l'on retrouve dans toutes les... Ce qui également, dans ce patrimoine commun, nous avons l'art décoratif. On voit ici toute une panoplie, non seulement de motifs, à la fois géométriques et floraux, mais on retrouve également des plateformes privilégiées pour cette expression artistique. Donc, on retrouve en haut, ça c'est surtout en Kabylie que c'est répandu, la décoration des soubassements de murs. En Mozart, on fait exactement la même chose, mais avec des tapis muraux qui cachent le soubassement en reprenant exactement les mêmes motifs. Alors, nous avons donc les murs, nous avons la tapisserie qui est un domaine très varié, qui constitue l'expression la plateforme, plutôt le support d'expression artistique le plus répandu en Mozart. Au niveau vestimentaire, c'est-à-dire le gilet, pantalon, kshabia, burnos, etc., jusqu'aux divers tapis, les tapis de sol, les tapis de soubassement, les tapis de plafond. Et nous avons également les façades de maisons. Vous voyez, une façade en terre, mais qui n'a pas abandonné son art et son attachement à l'art décoratif. État des lieux, maintenant, je vais vous choquer. Maintenant, passons aux choses que l'on doit se dire et à la vérité que l'on doit voir en face de nous. Voici l'état de notre patrimoine. Il est exposé du matin au soir à la dégradation. La première dégradation, le premier facteur de dégradation, c'est l'homme. Celui qui abandonne sa maison, qui ne l'entretient pas, est en train tout simplement de la pousser à la disparition. Le deuxième facteur, ce sont le climat ou les facteurs naturels. On voit très bien, non seulement les maisons en terre, précaires en terre que l'on voit ici, qui doivent être du style eurasien, mais également même les maisons au milieu, les maisons en pierre, avec des matériaux solides et durs qui sont également menacés. On voit très bien ce que notre patrimoine subit comme dégradation. Inspiration. On reprend l'espoir. Il y a de l'espoir. C'est vrai qu'il y a des situations choquantes, mais il y a également des situations réjouissantes. J'ai pris juste à titre d'exemple quelques exemples. On voit très bien comment on arrive à associer modernisme et tradition. On reprend néanmoins la configuration d'un archan à l'intérieur du salon. On reprend au moins quelques motifs décoratifs. Et là en bas, on est encore mieux, on est passé à un niveau plus poussé de la
valorisation du patrimoine, on retrouve pratiquement une maison refaite avec tous les caractères de la maison traditionnelle. Ça, c'est une maison en sable avec tous les éléments que l'on retrouve également. Et puis, quelque chose aussi qui va nous inspirer davantage, ce sont quoi? Les deux images complètement à droite, c'est d'abord surtout la volonté de l'homme. Nous avons des jeunes fortement attachés à leur patrimoine et qui affichent une volonté ferme de prendre en charge au moins une partie de la valorisation de ce patrimoine. On les voit là, ce sont des volontaires qui interviennent, qui sont actifs dans des associations sociales, généralement des architectes ou tout simplement des gens attachés à la culture, au patrimoine, qui, avec le moyen de la Touisa, se portent volontaires pour la restauration de maisons. On les voit à l'œuvre. Patrimoine vivant. Nous avons une partie de ce patrimoine qui est aussi vivant dans notre vie quotidienne. Elle s'impose à nous dans notre vie quotidienne et dans notre vie économique. On le voit très bien. Ce sont des éléments qui constituent toujours des sources de gains et de revenus économiques et qui sont présentes par conséquent dans notre vie sociale. Il y a un besoin, les gens les achètent, par conséquent il y a une demande à ce que les gens en fassent leur travail. Avant de terminer, je vous laisse la parole à vous. Alors, voici les questions que je vous pose. Quel est l'état de ce patrimoine à vos témoignages? Que faire avec ce patrimoine? Est-ce que ça vaut la peine d'investir dans ce patrimoine? Ça servirait à quoi? Et quelles en sont les attentes? Qu'est-ce qu'on peut faire si on doit valoriser ce patrimoine? Comment financer sa mise en valeur et son entretien? Comment le valoriser? Quel nouveau rôle et quelle fonction lui attribuer? Que pourraient faire les personnes et les associations? Y a-t-il quelque chose que vous pourriez faire ou que l'on va sortir avec aujourd'hui comme résolution? Ne serait-ce qu'un simple geste que l'on peut poser qui puisse avoir de l'effet, un effet plutôt inspirant pour le reste des gens. Je vous remercie pour votre attention. Mas Ben Youssef, je vous remercie beaucoup. Je pense qu'il vient lui-même d'orienter un petit peu les conférences. Donc, on va donner à l'assistance 5 à 10 minutes s'ils ont des questions à poser tout de suite, avant de passer au deuxième volet de notre programme, ou s'ils ont des réponses à apporter à Monsieur Ben Youssef. De Tmezra, il vient évidemment par sa coulée de source, donc il nous vient du Mzab, et il a parfaitement bien réussi à nous communiquer justement cette communauté dans le patrimoine amazir en général, nord-africain, que nous devons célébrer et que nous essayons de célébrer justement dans le cadre du mois amazir de Montréal. Merci. Merci à vous, si vous avez des questions. Merci pour cette belle conférence. Il y a énormément d'éléments qu'on peut s'approprier, en effet. Ma question, par rapport à la formation des architectes ou des urbanistes, quel est l'état des lieux justement à ce niveau-là? Parce que pour se donner des projets, pour répondre aux questions que vous venez de poser à l'assistance, ça prend un certain nombre de compétences, donc il faut probablement penser à la formation universitaire en matière d'architecture, d'urbanisme et tout ça, pour pouvoir répondre à ces questions. Quel est l'état des lieux à ce niveau-là? Merci. Actuellement, je dirais qu'il y a une offre en matière d'enseignement et de formation qui est très satisfaisante. Il y a à peu près, on peut compter au niveau de chaque wilaya un centre de formation, une école d'architecture ou néanmoins un institut des sciences de la terre ou d'aménagement. En plus de ça, énormément de sites en Algérie sont classés patrimoine historique. Par conséquent,
il bénéficie du support non seulement du ministère privilégié du ministère de la Culture, mais également de l'UNESCO. Donc, dans ce cadre, il y a beaucoup de formations qui se font et beaucoup de stages, beaucoup de support qui est donné. Juste à titre d'exemple, au niveau de l'OPVM, l'Office de préservation de la vallée du Musa, il y a des formations qui sont données en matière de restauration, non pas aux architectes, mais plutôt aux maçons pour maîtriser les techniques de restauration, utilisation de la charpente, etc. Et un peu partout, il y a un mouvement associatif qui chapeaute, grâce à des programmes d'aide de l'Union européenne, de l'UNESCO, qui chapeaute ce genre d'intervention. C'est pour ça que moi, du point de vue des ressources, surtout des jeunes, et de la volonté, je suis très satisfait. Qu'est-ce qui reste? Peut-être c'est le leadership. C'est l'une des raisons, l'un de mes messages aujourd'hui, je voulais dire que il va falloir qu'il y ait des leaderships, des gens ou des associations ou des personnes morales qui doivent mener et guider ces jeunes et canaliser leur énergie. Notre problème, c'est qu'on n'arrive pas à se démarquer de la notion de la préservation que nous avons acquise de l'État-providence. Ça a été toujours reconnu dans nos mentalités que la restauration, la valorisation du patrimoine ne touche que le grand bâtiment, la grande mosquée ou le grand village ou je ne sais pas quoi. C'est vraiment la Casbah, comme si le patrimoine était exclusivement limité à ce genre de projet. Or, ces projets, ils sont non seulement coûteux, économique, financièrement parlant, mais ils sont très difficiles du point de vue de leur montage ou de leur organisation technique. C'est le cas de la Casbah, de la vallée du Mzab. Tout ce qui est étatique, gros, n'est pas facilement menable. Or, moi, je veux revenir à autre chose, quelque chose que nous n'avons pas et que l'on doit initier. Et j'aimerais ça que la diaspora puisse en faire partie, notamment la fédération, par exemple. Tout simplement de se réapproprier l'intervention dans le patrimoine par le citoyen ou le groupe de citoyens. Ce n'est pas seulement une affaire d'État. On pourrait, nous, en tant qu'assistants, en tant que groupement de citoyens, commencer déjà tout simplement à acquérir des maisons qui sont abandonnées. En Kabylie, vous êtes tous au courant, par exemple, dans vos villages respectifs, d'une maison qui est abandonnée, qui constitue un litige ou un conflit d'héritiers. Pourquoi ne pas se porter acquéreur au prix que ça prend et puis de mener une opération non seulement de restauration, mais de valorisation. Ça veut dire que le patrimoine, nous n'avons plus à le restaurer pour le voir seulement, pour sa valeur émotionnelle. Non. Ce n'est plus le musée que l'on cherche à faire du patrimoine. On cherche à plutôt de les réimpliquer dans la dynamique de tous les jours. Ça veut dire, je vois très bien si on arrive à acheter par exemple par-ci, par-là, des petites maisons qui sont vouées à la destruction, et puis qu'un groupe de citoyens, qu'une association s'occupe de l'opération. Il y a de la Touisa, il y a des ressources, il y a des architectes, il y a des jeunes, il y a tout. Et puis il y a des subventions également, et puis de mettre le paquet, de la restaurer. Et si on la restaure, ce n'est pas seulement pour qu'elle devienne un musée que les gens vont la visiter, mais également d'en faire tout simplement peut-être quelque chose d'adapté, d'abriter un centre de formation pour le travail artisanal et en même temps avec un espace de commercialisation. C'est une façon aussi d'intégrer cela dans le réseau de l'économie sociale pour des femmes démunies qui n'ont pas de formation, qui n'ont pas de ressources, à ce qu'elles fassent leur formation sur place et puis qu'elles produisent sur place et qu'elles vendent sur place. Voici une façon aussi et de cette façon, on peut non seulement l'intégrer dans la dynamique sociale et économique, mais également en faire du patrimoine un facteur de développement.
نولتاش ندير والناس باز دناول نعم باز دناول الساعة هاتسلي هاتسلي ما باز دناول مشهور في ثمورة الدربان والسيف السحيرة الشرحي كيفان مشهورة في ثمورة هو ليش وكيف نتعزم بلد قطع على فرحي حياتي يوم طارين حياتي يوم طارين هذه شوش وسمح سنة المصير على فرحي الخرص والسامع هذه صريمة ولا نحضافكم مرة عاوي تدير الخرص والسامع هذه صريمة ولا نحضافكم مرة هذه ثورة تستمر هذه ثورة تستمر هذه ثورة تستمر هذه ثورة
نصوف يسون نكوماسيون tout de suite donc نهضر في تمازيغ je vais vulgariser au maximum donc واحد غير كني كنهضر سليم شاكر غنساعد ديال à peu près 40 minutes ensemble هكا رشيد donc quand on parle de Tamazight, on peut aborder le statut, l'enseignement, la normalisation, c'est-à-dire quelle norme choisir, la généralisée par exemple une variante, l'alphabet tifina, mais qu'est-ce qu'on a fait l'origine et le fonctionnement. Donc voilà, on a la situation géographique, la famille linguistique, la description, les autres, l'origine de la langue tamazight et enfin l'insécurité linguistique. Donc voilà, pour la situation géographique, on a tamazight. Bon, نصرا كنت تهضرن لان قبيله نكونيا لان ماروكيين لان قليبيا لان توارق لان داغن سيواق مصر دقيقه لي زيل كناري لان كان داك الرسونسون دي مازيغان ما ولاش تمازيغ تهضرنا له فين كرا لي ترانسكريبسيون تيفينا هنا ما ولا حد وين يهضر تمازيغ في الجهانيه لان داغن كلا موريتاني النمبر دو لوكيتور واقي زرام ديك سي ديفيسيل عندنا في لي ستاتيستيك شحال كيهضر تمازيغ كبر القبايل باسكو ولاش لي ستاتيستيك ولاش وين يخدم انا دين اكزاكتومون شحال قلان اي مازيغان غويرد لا سورسينو لونيفرسيتي لافال داكي دي كيبيك alors نوالي par exemple le Maroc 15 à 20 millions la Tunisie 100 000 باش يدير معنا 100 000 c'est-à-dire زعما تقدر dans un stade match تاس هذه لا ماتش دو فوتبول ايمازيغنا كن تونس زعما نجمع على الستاد دي فوق نداين لا موريتاني لان 200 personnes يقدروا المازيغ كان لا موريتاني زعما تقدر كلافيون نا ترواز اوتوبيس زعما تشار ترواز اوتوبيس ايمازيغنا موريتانيا تفكن ساكي باش ودينا بلي ايمازيغ اون دور de l'Algérie le Maroc زعما نقرن دعني évidemment لانج الجزائر لانج باريس لانج مونريال نفس مقراني لا الجزائر قال باريس اي مونريال نكونيك اوتاوا قاتينو دروزينا maintenant dans la famille linguistique un site cas تمازيغ ادني بلي تكاد تمازيغ تكاد لا برانش كاميتو سيميتيك ثاني مقارن لا فامي دي لونغ افرو ازياتيك دا شو كان لانت اللي توراني ظن ما تقدرش تهضر في الفلسطين كسكون تهضر رابيدمون في الفلسطين باش المعنى كاميتو سيميتيك باش كانت تفهمها مليح باش المعنى كاميتو سيميتيك تهضر في لي لونغ اندو اوروبيان لي لونغ كاميتو سيميتيك l'une des grandes familles des langues c'est la langue indo-européenne les langues indo-européennes c'est des langues latines c'est des langues germaniques nous connaissons la branche nord il y a le sémitique il y a l'égyptien la tamazight les langues latines le français l'espagnol l'italien et les langues germaniques il y a l'allemand l'anglais et le néerlandais il y a le sémitique il y a l'arabe il y a l'hébreu l'égyptien il a le copte tamazight la tarifith تسويث تقبيليت évidemment تراود دي قرن بلي تمازيغ كاد كثعراب ثنا ثعراب كاد تمازيغ طون الفون تمازيغ تذكرك ثعراب دا شو كان لا برونش تمازيغ لا برونش تعراب جمعيتين لا لونغ كاميتو سيميتيك اكنيا تمازيغ هي توسي ديفيرونت دو العرب ام كيثلا le néerlandais de l'italien زعما تقول يهضر l'italien يهضر le néerlandais ماشي كيف même si elles viennent de la même branche اشوف هادو درا غنشتاقي باسكو لان ويدي بغانا لان ويدي قران تمازيغ تكاد كثعراب انت فرد غا خاطي انت في دي كومباريزون لان ويدي لان دي لانغويست عندي توا تهضر في لاسنت لان دي شارلاتون ايفيدامون وذا كاينين تمازيغ تكاد كثعراب ثم نفكر ان اكزامبل ارغاز تداول تمازيغ يكاد كثعراب يكاد كواوال راكيزا خاطر راكيز الحاج قلان ساعه زاليس قخام تعرف القبيل كانت سنيدي كان ورقاز اخام ذا غني كتق الخيمه كي قارن تمازيغ لا بروف بلي تمازيغ كتك تعرف تندم اولا كان تخامنا الخيمه كيف رقازنا راكيزا اسمي دي هضر لي ولدي هضرنا نشتاقي الطهر والثار شفي غاز ديال الجزائر لي زاني 90 انت كسا دي خدمني ديفلوبي لا تيوريا كينين ياك تعرف
واش غتغرم تمازيغ دو توت فاسون كادك تعرف شوف بوركو اون فا بير دو طون انا غرض كان تعرفت إيميا تمازيغ كيف كادك تعرف كيف كدير ليكزومبل كيف كدير مدينه كيا ركاز كادك كثر كيزا خامي كادك الخايمه يكرديون الجون دا ميليتون بربريست تسويعثني قلنا لا كونفيرونس يرفد فوزي سي سي تقرا كاميرا ديال الفستي ركاز راكيزا خام ديال الخايمه سي با سيانتيفيك الناس ديجا تقرا ديال الفستي باسكو سميك ديجا كتقول الاوتار باقي طار والطار تهضرت كان سي عجبر الحال مي كومين maintenant تقبيليت سي اون فاريتي نتمازيغ قال الماروك نسعى تمازيغ تاريفيث تشلحيث قال الجزائر نسعى تمزافيث تركيث تشاويث تشنويث ثقرقرن تمازيغ في حضر نقول قلا تشلحيث تقبيليت باش يكسدو كلنت ورا في لي فاريون تاعين تمازيغ يسدو كلينت ان لا ميم ستركتور مورفوسينتاكسيك et un fond lexical commun. Je vais dire morphosyntaxique et un fond lexical commun. Morphosyntaxique, ça veut dire la structure grammaticale. Et le lexical commun, ça veut dire le vocabulaire, les mots. Tamazirt maintenant. Juste Tamazirt. Tamazirt, Taqvelit, Tamzavit, Tchashilhith, Tamashaq, Tarifith, Tachawith, Figimarra, Tamazirt. Donc, le Kenyan, Hadra, Taqvelit, il dit qu'un Tamazirt, Amzavit, Hadra, Tamzavit, il dit qu'un donc la famille linguistique نتقبيليت تمازيغ تسدوك لك في غينيا الا وين نقارن لي لونغ سور اي ريجيوناليزم سي ام شي جان لي سبيسياليست ران تمازيغ ران تمزافيت تقبيليت توثلاين تيثمثين ماشي دي ريجيوناليزم ترى نتفهمها غنشوف عاد ندم الفرنسي باغ اكزومبل تقبيليت لي لونغ سور فرانسيس il a l'espagnol, le roumain, l'italien et le portugais. Il a وين ينتج معا. الفرنسي، الاسبانيول، le roumain, l'italien, le portugais ما كان يمثل، تيتمثل. سي بورتو نقال لونغ سور. ثقفيليث، تصعيد، ثترقيث، ثريفيث، ثشلحيث. ثقي ذاغن تيتمثل، تقبيليث. Le régionalisme, ضمن le régionalisme en français. C'est le français québécois, le français belge et l'acadien. Le français belge, le français acadien, ماشي توثلاين تيثمثل. ماشي ديال ريجيوناليزم، سي تما ديوث توثلايت فيها كان. Le français québécois le français de France ديوث توثلايت le français belge. استقباليث داغن دندم تسحليث تبجاويث. تسحليث تبجاويث par exemple ماشي توثلاين ماشي تيثمثل داك كان إسناث c'est une variante c'est une façon نغا دينيغ إدي كان تقباليث يا كان. إيه تم القبايل هدر نيوث مسلايت قرن استقباليث دا شو كان كل امكان كل ثمنات يسعى لا فاسون كي يهضر يسحلي نسعى انت سحليث بسبب جاويث صحاب نتيزو صحاب بوزكان كلهم كي يهضر ترد غادرين تفكر كلكو بتي ديتاي ايه دونك تمازيغ داك استقباليث تشلحيث ثريفيث تقبليث ديجا كلاندكز داك تسحليث تبجاويث تيجار باغ اكزومبل تيجار الهضره يهضروا تيجار الوغ لي لونغ سور نتمازيغ تقبيليث تشلحيث تاريفيث تيجي تاثمثين ce sont des langues distinctes. Le régionalisme maintenant تقبيليث c'est une langue داخل تقبيليث لان نقول تاسك les façons de parler ce qu'on appelle régionalisme. Donc moi je vais essayer de vulgariser au maximum. إما دمتورا إيش نقال les langues sœurs تي كيك سعان un même fond commun, c'est-à-dire la même morphosyntaxique, la même structure grammaticale et le même fond lexical, c'est-à-dire le même vocabulaire. La relation avec l'Incartqvélit, la relation avec l'Incartqvélit, par exemple, c'était l'équivalent à l'Incartqvélit français, de l'italien, de l'allemand, de l'anglais. On regarde le schéma suivant. L'allemand. L'allemand a dit ich bin 4 alt, ich bin 4 Jahre alt. L'anglais dit I'm 4 years old. Le français dit j'ai 4 ans. L'espagnol yo tengo 4 años. Alors quand on parle l'allemand, à chaque fois que les spécialistes l'allemand, l'anglais, c'est ثمثين رحت لهم كتبني كشفين. أنا زرت la structure, أنا commencé la structure grammaticale. Ich les allemands, les anglais, bin, am, und بعد 4 years en anglais. C'est-à-dire en espagnol, le français, je, Dieu, avoir, tengo, 4 años. مثلا l'allemand, il est au Warnedon, alt. Il est que Par contre, en français, on a en espagnol ou la chif.
C'est ce qui nous montre, c'est une preuve que la structure grammaticale tellement تجنيزي في ديوث ده شو كان la structure français l'espagnol مخالفة في l'allemand. أعطيك un exemple. En anglais, that is a book. En allemand, das ist ein Buch. غاسا كنا نخدم une analyse poussée les mots la structure grammaticale. كان كما تسلم that is a book. Das ist ein Buch. محسوب كيف فهمت. Et maintenant, c'est un livre en français, c'est un livre en espagnol. Es un libro. Es un libro, c'est un livre. Voilà, c'est une preuve dans les blia. Le langue شاف مثيل. يمد مثلا لو كانت مزيغ. استعرف دينا في عمري 4 سنوات. نا عندي 4 سنوات. مزيغ 4 سنين. ناخذ العمر 4 سقاسن. نشغل 4 سقاسن. ثلا داريك وزي سقاسن. وليت تراس مزيغ إلا أنا قيد. نكير غوري 4 نسقاسن. استعرف ولا حد مينا. وتقارنا مينا. دونك ديجا لا ستركتور مخالف شطوح. ومن بعد يمادن في عمري 4 سنوات ناخذ العمر 4 سنين يروح ما كنستنكارك وشو قارب لي القبايل قارن ديال العمر 4 سنين شحال كاع لكن 4 سنين العمر ديال العمر 4 سنين كاينين ستنكارك كي كتعرف باسكو عارف نقارن في عمري 4 سنوات اذا شتاقي ذيني لا ما ديني كل خاطر كل لا لونغ يسعى لا ستركتورين سي ما ديني وذي يصحيدو مكان قبايلي امكان ديني تعرف الجزائر ديني صحت لي بلاصه Mais ça arrive, il est impossible à faire des lettres. Ça n'existe. Il n'y a pas de structure, il n'y a pas de mots, il n'y a pas d'outils grammaticaux qui permettent de traduire. يصحيدهم كان تعرف الفصحى. بس ما نقدرش تلقى سبب شوي قلب فريمون اسكو زعما دينا خاطر لا ستركتور كي تعرف. تمازيغ كاين. إما دينا تمازيغ عقليت ولا نخدم لا تراديكسيون لاتيرال دي فوق عقليت ولا اما كان دينا وليد ولا راني نلعب استعرف راني نلعب. تعرف الفصحى تاعنا لا ستركتور كاع انا العب وزميضا ديني انظر الي العب كم مود كوم طون راني نلعب دونك تعرف تمازيغ كيف كان تعرف سي بور فو دير كاين ستركتور تمازيغ تبان ستركتور غراماتيكال يا نوت ستركتور تعرف ديال دا ام كيخدم لا كلاسيفيكاسيون ديال لونغ داكشي جاني سبيسياليست يقدر نتابع تعرف تمازيغ لا فامي سيميتيك نا ثاروميث لا فامي لاتين ندم لي فراز كيف ندم تم زواروث كيخدم كان لي لينغويست تجمع عندي فراز ومن بعد يفون لي زيتودي تم زواروث في غير غاد سوغامان غصو غاد سوغامان كيهضر نفوسا نكيري غاد سوغامان الكوارزازات اريد ان اشرب الماء تعرف جو فو بوار دو لو كيرو بيبي لاغوا I want to drink water and ik wil wasser trinken am كان qu'est-ce qui permet aux linguistes de décider intégrant la famille Nevan le vocabulaire. La distribution, c'est-à-dire est-ce que c'est que le verbe, le sujet, le complément, c'est la structure grammaticale et la conjugaison. Mon autre exemple, en espagnol, je t'aime, en espagnol, yo te quiero. Nous allons travailler maintenant, en espagnol, nosotros vamos a trabajar ahora. Et yo yaguer, en espagnol, le pronom, le yo, accent. Donc, même dès que nous allons, c'est dans nous autres le pronom personnel pluriel. Attendez, je dis quand même, l'espagnol. La structure grammaticale du français مخالف شوية غاسكن أما كنبدا نتزيكلان ديوث ومن بعد مخالفين avec le temps. هذا ندم الفوكابولار شي قارن le fond lexical commun. Tu vois je t'aime, le verbe aimer, le verbe qui est en espagnol. Ce sont des mots différents. Mais dans le fond, le fond comme le lexical commun, c'est qu'en fait, Chiaro, il va dire le verbe chérir. Chérir, on est en iglan. C'est un mot en latin aussi, chérir. Et on dit le mot chérir. Et les Espagnols disent Chiaro, et on dit je t'aime. Mais en fait, c'est le même fond lexical. Ce n'est pas les mêmes mots. Aimer et chérir, ce n'est pas le même mot. Mais quand le même fond lexical, même en français, il existait le mot chérir. Un exemple, il y a des chats. Es gibt Katzen. There are cats. Hay gatos. لن يمشاش. Et هناك قطط. On va faire rapidement une comparaison avec les langues. باش تفهم rapidement كيخدم لي linguiste ديال laboratoire باش كنا ديسيدين ما كنا ديسيدين باش ثلاثه كاينين c'est une langue germanique c'est une langue slave non on verra.
On va faire maintenant une classification à la selon la structure et le vocabulaire. On commence avec la structure. C'est ce qu'on appelle la phrase nominale. Il y a des langues où il y a un verbe, il y a des langues où il y a un verbe. En français, il y a des chats, il y a un verbe avoir. En allemand, il y a gibt, en allemand, c'est gibt, kamel. En anglais, il y a are, to be, qui est un verbe aussi. En espagnol, hay gatos. Par contre, استعرف ولاش le verbe. هناك, c'est pas un verbe. بالك c'est un adverbe. Essayez de le conjuguer. En espagnol aussi, en allemand. Mais c'est une. Donc, la phrase تعرف, elle est nominale. Par contre, c'est elle est verbale. أشوف هي إن قرأت مزيغ la langue sémitique, la famille sémitique, à d'ordre vers la fin de la phrase. Là, évidemment, on a une analyse superficielle. Regardez, le quatre. Donc, كيف الست. أتخذ une analyse poussée دافع le 4 ساكن مشكاش في انشطاح mais c'est pas le même fond lexical. Et même si c'est harsh, harshaw, en anglais c'est harsh. Imagine في تشيف aussi en anglais كيقارن it is me. Voilà. Donc أما كان جيوث نتا c'est pas vrai. Donc c'est pas نغادر ذفير l'étymologie des mots. نغادر ذفير أنا لقيت في الكات ما تيجي الفون يدكال. La négation. Et madame la négation, on dit que c'est un syntème. L'enseignement de morceaux. Or, en langue française, je ne mange pas. C'est-à-dire que l'enseignement, par contre, c'est un كنقلان. لا أكل واحد deux morceaux. Or, en français, je ne mange pas, je ne parle point, je ne regarde guère. Mais en tout cas, il y a deux morceaux. En français, ça prend absolument deux morceaux. C'est-à-dire que ça prend deux morceaux, mais c'est arabe خاطئ. لا أكتب, لا أريد, لا ألعب. روح عادينا لا أنتخب وقد غستقام يخدم البوليتيك على. أتجا كان التشكيل. Maintenant, l'intercompréhension entre la mazirophone. Est-ce qu'il y a une langue commune à tous les amazirs? Est-ce que les marades dernières nous connaissent les amazirs? Nous avons youth tous les. Pour que la réponse, oui, nous avons youth tous les. Il a le même fond lexical, il a une structure grammaticale commune, il a quelque chose de très important, ce qu'on appelle le continuum linguistique. Maintenant, on va un petit quiz. On génère une phrase maintenant. Ottawa, une phrase, est-ce que la phrase est de l'italien, de le portugais, de le grec? Par exemple, les marins disent qu'il y a un moyen on est ou poche, chinois. Les marins disent las personas de México sont muy importantes. Eh bien, espagnol, voilà. حست الثورة. Les marins disent ich muss meine Nachbarn respektieren. L'allemand. حست الثورة ثانية. Kokaptitos lana grontos yarponapados. Grec. Adiaudo. Kokaptitos lana grontos yarponapados. Kokaptitos lana grontos yarponapados. De Perse. Basque. Basque du nord du sud. Non, même pas. Ben écoutez, voilà, je fais la phrase de Guéda Schutz. Kokaptitos lana grontos yarponapados. En fait, il s'agit de coq à petit os, l'âne à grand os. Serpent napados. C'est du français, mais prononcé d'une manière un peu spéciale. Le basque, l'Espagne, le Portugal, l'italien, alors qu'il s'agit simplement du français. Coq aptitos, lana grontos, serpent napados. C'est une article coq aptitos, lana grontos, serpent napados. L'espagnol, ben je vous ai eu. Ce sont deux langues différentes. Ce sont deux langues totalement différentes. Mais le cas intérieur, le cas intérieur, dans le fond, c'est pas des régionalismes, c'est pas une question d'accent, mais ce sont des langues sœurs, c'est-à-dire que نحس شي طوحة يتمازج نسيوي. استنى اسمك ايه يا استنى اسلام. استنى اسلام اسمك ايه؟
سلام. يعني ايه السلام عليكم؟ السلام عليكم. طيب تعرف يعني ايه ازول؟ ها؟ ازول؟ يعني نعزل؟ لا. طيب يعني ايه ازيك؟ أنت الحلمك. ايه؟ أنت الحلمك. انت تحلملك؟ طيب ده يعني ايه؟ يعني ايه عايز اكل؟ سخة شو. يعني ايه عايز اشرب؟ سخة سويمان. يعني ايه بحبك؟ قصة شكون. قصة شكون. طيب يعني ايه عايز انام؟ سخة ندوم. يعني ايه عربية؟ العربي. حمار يعني ايه؟ يزيد. ايه؟ يزيد. يزيد. ويعني ايه؟ فرخة. فرخ. Si. 2. Sougourlan. Sougourlan. Du fleuve. من النهر. Si خامت. Si خامت. De la tente. من الخيمة. سقي غزر. سقي غزر. De la rivière. خول عند ناس اناري يار اسكيل تاني زغويسن ناس يار عند ناري لكن الدايرت لاحظت مماكا وهاني ثياب شكل بيضاوي وهانيت يار ام دايرت هالناس ونوت ناس يار و ياب الناس اسكيل انجرو اللي انت le contenu linguistique. Ça, c'est très important. Et maintenant, les Allemands, l'Allemagne, l'Autriche, la Suisse, les Germains ont fait donner dans le même environnement géographique. Donc, ولاش ويلي قهدرن توثلي النظام اثنين فرقا يدي كان جالسين عربن كيف عربت كوماسيون ديال المروك تحضر ما العراق وقت العراق ثقيا تعرف كهدر من كونيا الزاتورا سكي فريمون سكي دونجرو اسمحتي لي زالمون دونك لي زالمون دوك ويلي هدر الالمان دوكرن ولاش توثليين يدي كان جالسين عرف داغن c'est ce qu'on appelle continuum linguistique عارف عندك ما دوحت قال مروكان ماذ اليمن نغير ماذ العراق هضرنا كستعرفت من كوني سي مزيغان وتفضل سنات توثليين تيثماثين يكدوكرن تفضل قفير داكيا ومن بعد تفضل يشاويان مزافيان il y a pas de continuum linguistique et ça c'est un élément extrêmement important زعما غادي c'est une condition sine qua non اكن ادي دير انت تدير توثليث الا قادر ان continuum linguistique نكون نستقبل كل يوم نسعى. Maintenant, est-ce que je vais essayer de vous montrer la différence entre le régionalisme et les langues sœurs. Le français de France, le français québécois, le cajun c'est le français dans les acadiens, américains, le français belge, le français acadien. Le français acadien, oui, il est dans le nouveau Brunswick, la Francis. Donc, ce sont des façons de parler du français. Ce ne sont pas des langues sœurs, mais ce sont les mêmes variantes de la même langue qui est le français. On va un exemple. Le régionalisme, ça fait la différence au niveau de l'accent, jamais au niveau de la structure grammaticale. Par contre, la variante, ça fait les mêmes fonds lexicales et morphosyntaxiques. Le français de l'italien, par exemple, le français de l'italien, ce sont des langues sœurs. Par contre, le français belge et le français de France, ce sont des régionalismes. C'est-à-dire c'est la même langue. Donc, تقاووث انت زي وزو لو ذي قرنكا نعت السحريث انت زي بربر تجيني مرة ce sont des régionalismes تقبيليث عندهم المثل فغير هذا سوغامان تقبيليث غصر هذا سوغامان يمكن ما ظلمونا السوام يسنك نغسخكم حملاكم نقار نغسخكم
غسخ سوغامان نكيري غاد سوغامان نورزازات اتوالم ثورا فغير غسخ غاساكن ce sont deux mots différents mais quand même ils viennent du même fond lexical. Dans le français, le vocabulaire par exemple. Imaginez notre poudrerie. Poudrerie en France, c'est la place où on met la poudre, les munitions, le silah. Par contre, au Québec, imaginez la poudrerie, c'est la neige qui est soulevée par du vent. Donc il y a de la poudrerie dehors, ça veut dire là où il faut faire des oiseaux. Par contre, en France, imaginez il y a de la poudrerie, où tu vas il y a un breuvage. Un breuvage au Québec, c'est une boisson. Par contre, en France, c'est autre chose. 70 et creux. Creux en France, quelque chose de. Par exemple, l'arachide il était creux. L'arachide était très creux. En France, ça veut dire les profonds. Par contre, non, au Québec, les creux, ça veut dire qu'il n'y a rien dedans, il est vide. En français, il est profond. Donc, ce sont deux sens différents. Un frag, c'est une cour, c'est une clôture, par exemple, Goukas. Thaddart, nous connaissons le village. Alors, là, les Moukan, Thaddart, c'est la cour d'Aran. Imaginez le Goumar, je ne veux pas, je ne peux pas. Il a d'Aran, c'est Mouzaki comme zone à risser. Oui, il y donc, ce sont des mêmes mots qu'on va trouver. En accent en français, la Nazar, et les Québécois, les diphtongues d'Aran, size, tries. Par contre, les sangs français, c'est du cromouche. نقول إذا غنسعى وإذا قارن ملاح نسعى وإذا قارن زمزاح نسعى وإذا قارن يمياح etc. فوالا من تمزازين etc. هذا ندم تقبلت ما عندنا تقبلت في كيداد سوا استحليت قارن كفيدي سوا هذا نضزازن غيطيج استحليت هذا سمورة ثفوث مقراد ديوث متقشيشت استحليت هذا لاقي غتيج تمشوكت أمشي تسيليم استقباليت شو الحال نون استحليت با ايفيدامون ما يلي ولا كيما غادي يهضر كيون الساحليت شو الحال ولا هادشي تخدم ذا كون وين دير تقل ما كاين واش تسقيمي ذا استنيت سي نوت لونغ مي ما نروح وال توال انا en fait il s'agit juste il faut distinguer entre la richesse au niveau du vocabulaire امغصر حملو ناغرير donc c'est une richesse du vocabulaire le dictionnaire تفضل des synonymatas nar de mots qui viennent de fonds lexicaux différents. D'ailleurs, il me semble, c'est juste une richesse. Il m'a dit que le dictionnaire a mawar, j'ai demandé à Sarir, t'afadar sor, t'afadar hamlar, etc. Donc, taqbiliti, c'est une variante, une tmazir, elle est parlée par 5 millions. C'est difficile de dire est-ce que 5 nar c'est plus parce que il n'y a pas vraiment de statistiques qui sont Qarnas taqbilit, le mot taqbilit, il y a Qabila, Guaraven, Berber, qu'est-ce qui s'est passé? C'est que tu vois, je suis un berbère. Moi, je dis que je suis un berbère. Quand on est un Damazir, c'est des hommes libres, des zarzors, etc. Et il est évident que c'est une certaine évolution. Tu vois, on parle maintenant les berbères, on parle maintenant les Damazir. La présentation, tu vois, c'est une Kamal, tu vois, tu vois, on berbère. On parle les Damazir, tu vois, c'est une certaine évolution. ولا شوي خاطاسي قارنا القبائل تولا باسكو القبائل كاع ستون ستركتور تعرف قارني قبائليين لا كابيلي ثمورث القبائل مي تزران القبائل القبيله كديك تعرف تاتاسي قارني لا قصدنا في السمي القبائل دنا في منا ويقارن نسمي من غي قواون ويقارن نسمي زرامي قواون غي زواون دوال باسكو عرف نوز من دينين هي قواو قارن ازواو دونك قواو زواوين ووال لو إذا قارنا نسمي من نضعني مازيغ نوقفا نكونيا مي ولكن قبايلي نكونيس القبايل ثمور القبايل سا ديرون سيرتان باسكو كاديك ثمور ثم كان نسمي من سي لا غيفو كي كون سيدونتيفي سي سمنت مازيغ اتولا من لي كيبيكوا et ما دافض le mot Québec ils tiennent beaucoup à leur accent parce que c'est ce qui montre que c'est écrit en français pas en anglais Québec ou l'accent le tenir ma Québec il a قاد l'accent antigone c'est pour dire qu'en fait il s'agit du mot ils tiennent à ce que ça soit en français نكوني بالك عندنا فيها تسمى نسمي من راكني. Je vais faire les descriptions. Je vais l'exemple là parce que au départ la première fois la présentation خدمتي اللي روميين كان donc fier de mon pays n'est pas un pays c'est l'hiver. استقبالي دينا ثمورثيو ورث لي راه ثمورث تاكرس سي با فريمون تشكي نهضر مي اون دينا اشغال اسيد خدمه هكا بور لاناليز لا غراماتيكال دونك لو بيي ثمورث ايفير تاكرس نو با ou ara c'est la négation dans le fond نكوني نقار ثمورثي وماشي ثمورث تاكرس
C'est un emprunt, mais c'est regardons la structure maintenant. Il m'a donné en français Achille parle kabyle. Achille, c'est mon fils, Qarnas Achille. سميت تخدم غير يحضر باش داك اللسان تاعي صار في المزيغ ما كاين غرافي دار داخل. دونك ما دخل معاك لا كاشيل يحسب مانيش ما كاين كيف قلت انت اللي سميت. دونك Achille parle kabyle. ولد يمكن تلاحظ فرانسيس il y a un sujet verbe complément. Cet ordre là. استقبالي الى زمره ديالي sujet verbe complément الزمره ديالي verbe sujet complément ناغ sujet. Regardez. Achille يسن تقبيليث زمرة دينا دانيان يسن Achille تقبيليث. Regardez. Dagi commencer c'est le pronom. Dagi commencer c'est le verbe. En français زمرة commencer c'est le verbe parle Achille kabyle. دونك نكون استقبالي تاع امزوره شدي خدمن ماسين هار محمد وهارون كنتو اثنينس انت تخدم كدمر ليكزامبل اشي لي سنت مازيغ سنت قبيله انت خدمت وليا سنت تلميمنت توكسيون وليا. Mais ce n'est pas une phrase emphatique. Je m'appelle Hachmi, c'est moi qui m'appelle Hachmi. Il ne s'agit pas de ça. Il ne s'agit pas d'une phrase emphatique, il s'agit vraiment d'une structure grammaticale qui distingue cette qabilit. La morphologie, c'est quoi un mot? Un mot, c'est une racine, un schème et une marque. Tous les mots sont comme ça. À quoi ça sert? La racine, ça a le sens, elle porte une notion. Le schème, est-ce que ça nous permet de faire des verbes, des noms, et la marque permet de distinguer évidemment le genre et le nombre. Un exemple. Il m'a donné la racine gris. Gris, il m'a donné gris. Automatiquement, on a même un feu, un ch'toua. Donc, ça, c'est porteur de notion, ça a un sens quelconque. Reste les trois consonnes. Mais on va utiliser un mot, un verbe, un adjectif, un adverbe. On a besoin d'un schème, par exemple, un schème tegris, ça le donne, c'est consonne, voyelle, consonne, ça donne tegris. La marque, on sait que c'est du singulier parce que la marque du pluriel est absente. Zmad, agris, etc. En français, comment on forme des mots? C'est avec des ajouts. Par exemple, dans le travail, on ajoute des travailleurs, dans le travail, voyage, voyageur, même au Québec, on dit le voyagement. Donc, il y a trois éléments. La racine, ça a une notion, un sens, un schème et une marque. Maintenant, les dictionnaires. Les dictionnaires il y a plusieurs types de dictionnaires. Il y a des dictionnaires alphabétiques, il y a des dictionnaires encyclopédiques. Alphabétique, le petit Robert par exemple. Encyclopédique, c'est le petit Larousse. Il y a plus de photos là-dedans. Analogique, il y a le visuel. Analogique, c'est des thèmes. Par exemple, un dictionnaire, ça veut dire nuage, pluie, froid, le même sens. Le visuel, c'est des images. Il y a le deck. Le deck, il fera de Garousse. Ce sont des mots, c'est un dictionnaire, ils se font les mots dans le contexte. Par exemple, il m'a donné Aïwa, en québécois, il dit franchement, ça veut dire pas ça dépend des mots que tu as dans le dictionnaire. Mais le dictionnaire, il est basé sur des racines. Pour trouver un mot, il a d'abord on le débarrasse de son schème, il a la racine, on va donner le sens. Par exemple, la racine zr dans un dictionnaire l'entrée, ça veut dire le mot qui est défini dans un dictionnaire. L'entrée dans zr, ça veut dire zar, voir, ça veut dire ezré, œil, ça veut dire temzaré, rencontre, télézaré, télévision. ومن بعد زر فوار تساعد رز كاسي تساعد اس دبليو سو تساعد زر نغرز etc. C'est pas des thèmes, c'est vraiment des racines. Un exemple. Le mot نتحوس انا في le mot ثاروزي يصير معنا هذيك اليوم والسيناج يصير معنا مليون دا تركين ليبيا والسيناج معنا ثاروزي امكن تقلب في الديكسيونير نتقبيلي في قماوان نتقبيلي الى قاسيكس دابور. Voilà, c'est avec les voyelles, c'est-à-dire que من دقس رز. ومن بعد رزاقيا أنا فرز قلونترين رز أنا في ديمو رز إتروز ثاروزين etc. Donc أنت تحويس ثاروزي هذه قلب R Z أذيا فكل مو يقحواج. On peut pas confondre Arzaz, Rose, Azar parce que من ولا كجنيا
superficiellement mais c'est la même racine arzaz الى راد زاد الروز الى راد زاد ازا الى راد زاد انت دون الفون ماشي كيف شوف خاطر ارزاز ضرز ارزاز لا راسينينس را زا قرز ار زاد لا راسين توزيد ار زاد ماشي كيف كل وال يسعى لا راسين ماليس غسكن يما ردنا داك ما ندير داك السفلى سنسال ما راسين يسعى le verbe استقبالي يسعى trois éléments d'arran يسعى la racine يسعى la marque aspectuelle c'est-à-dire est-ce que c'est le présent ou le passé et l'indice de la personne هذا كان المثل يزرع il s'analyse comment I c'est l'indice de la personne du masculin zer c'est la racine نزر voir A la marque de l'aspect c'est trop technique on fait un exemple facile avec un emprunt imagine le mot il a boycotté se dit en kabyle il boycotté n'arrive boycotta il a le I c'est la personne du singulier il a boycott c'est le radical c'est la racine il a I c'est l'aspect accompli donc il connaît mal n'avoir sera boycotter n'arrive défiler n'arrive et participer n'arrive le radical la racine trombite dans technique dans l'espagnol est la structure dans le chemin de on en fait des mots kabyles. Le genre et le nombre, évidemment, on connaît ça, le masculin singulier. En général, mais les linguistes qui ne sont pas d'accord avec ça, en général, les mots masculins commencent par A, les mots féminins commencent par Tha, mais il n'y a pas de neutre. En allemand, quand même l'allemand, c'est le singulier, le masculin et le neutre. Non, plutôt le féminin, le masculin et le neutre. En arabe, c'est le duel, le muthanna, sin, c'est le muthanna ma'aravan, c'est le neutre, même les Allemands. Le pluriel, il y a trois types de pluriel. Il y a externe, interne et mixte. Donc les transformations, c'est à l'interne. Thamurth, Thural Timura, Izmrediria. À l'extérieur, Argaz, Nja, Argaz Knigla, Narnayaskan EN, c'est pour ça que c'est externe. Tisouana, ça fait un mot, il veut dire à l'intérieur et à l'extérieur aussi. Am Tagarist, Thural. C'est-à-dire elle est en même temps interne parce que et en même temps externe parce que l'article défini c'est quelque chose de très très difficile parce que les linguistes bon la famille sémitique l'article je vais parler brièvement donc il n'y a pas d'article en kabyle. Si le contexte canal nous a ce que c'est l'article défini, n'a rien défini. Par exemple, on donne le time is money en anglais c'est indéfini, il n'y a pas d'article. En français, il y aura le temps, c'est de l'argent, il y aura le défini. Donc si le contexte est la défini, est-ce que c'est un mot défini? Non. Les pronoms, l'un de type isolé, affixé, on va dire, il y a une forme faible, une forme forte kchenia. Mais c'est le même. Maintenant, la phonétique. La phonétique, c'est-à-dire la prononciation. Le kabyle, ça a 36 consonnes. Donc, ça a 26. 26, la lettre d'alphabet, ça a 36. Donc, les sons, il y a 3 voyelles. Il y a des fois une même voyelle mais se prononce différemment. Évidemment à cause de la présence de la daga. Afous, Narazro, Izia, Nar Izia, mais kif kif. Les consonnes, Tha, ou la Tha, Ta, Tsa par exemple, Da, Za, Ha, Kha, ou la Kha, ou la il y a des signes voyelles. Maintenant, il m'a dit en français le re. Le re, nar le re, kif kif. Je travaille, c'est la même chose. Par contre, en français, ra, vra, ce sont 2 lettres différentes. C'est-à-dire irien, nar irien, mais kif kif. Iri qui veut dire le côté iri, le petit lait. S'arab, c'est un dja, vga, c'est du régionalisme. C'est-à-dire l'arabe, c'est le Jumhuriya, et le Masrin, le Jumhuriya, mais c'est des régions qui sont mais nous connaissons Mazir. ماشي لي ريجون كان اما كان الى غا ذرا سون ديفيرون اما ري مزافيين اما ري تركيل اما القبايل دونك il s'agit vraiment du fond de la structure de Mazir. Maintenant l'origine. نزرتو l'origine. لا ويدي خدمن
la majorité linguiste la famille kamito-sémitique Salim Shaker ماشي بن ولا يسند شي دقائق صافي دي زاني خدم انت يسعى دي ريزون يتجن الى مثامازيغ في الجروباغيان kamito-sémitique لا انمي قارن افرو ازياتيك لا ويدي تيغرن لا فامي جرمانيك ام حسين شرادي لان ويدي تيغرن قلا دون دي فامي نون ابارونتي يا مام ويدي تيغرن تامازيغ في لي فامي لاتين Latin تهضر على فلاس مي un livre où van Latéral c'est l'origine latine du berbère et tout un livre là كتبت فلاس يساعد دي سي ريزون تهضر شطوحه في حسين شرادي حسين شرادي نيك تمازيغ كاد c'est une famille germanique دا شو اللي كيف كاد beaucoup de raisons ندري مير quelques-uns يما دينا انت قارك تقبليت نسعى شا لان القبائل قارناس أكال لان يشاويين قارن أشال لان إيتاليين قارن أكال et par hasard les Allemands c'est la même chose les Allemands تعرفوا يقول قارن ich bin منشن نهضر في الكلوب دو فوتبول منشن شا أكنك نقلا ديفيرون كتمور إمازيغان يقلا ديفيرون ألمان c'est pas pour rien il y a géographiquement parlant nord sud نتمور هذا فضل دغن الفوكابولير لما دينا دون ألماني داهين داقي ذهين كيف نغافوس أفوس سلالمون قارن فوس قبليت قارن فوس دا la structure le pluriel ergaz yergazen en allemand dernier ça nous laisse en à la fin est-ce que c'est une coïncidence il y en a trop pour que ça soit une coïncidence à mon avis dans l'article il m'a donné the man en anglais قارن the man of the house non balak c'est une coïncidence d'Aran mais il se trouve que même l'article indéfini en anglais a man قبليت d'Aran un man ergaz amchish donc je pense qu'il y en a trop selon Charadi il y a trop de ressemblances pour que ça soit juste une coïncidence ومن سي بوسي كي قال حسين شرادي الى قنارو اكال اثنارو او ليو ديكري لكا اكال اثنارو اس كا ال بوركوا باسكو اقفيري ديغار واقي كان اكال اشاوي ديغار اشال اترقي ديغار اكال افكد ان اكزامبل واقيني سي ان اكزامبل اديني لوجيكو ماتيماتيك حسين شرادي اما دمض ازال الدمض يرناد غازال qui veut dire la valeur il a وزال نظام qui veut dire le jour les deux غازال مقرط ولا ما دقر ازال وزال واقي حسين شرادي قالك واقي يتكوماسيس ازال واقي يتكوماسيس زاد اشوف باسكو ما دقر دون اون فراز يرناد غازال وزما تكسف اياكي كنت فوت تخمم لا فراز شقروا كنت ورا كنت فهم تخدم دوار une phrase avec le mot ازال الاقي ليلى أشي لازرقويهين وكل يوم سوا زاري ساكن تفوت خمض لي فراز خمض داك دي سونتين دو فراز وزعما ما تكسم اني ولا قادر يريدين بار كونتر اما عاد نهضر في لا فالور اديني يثدو ذوك غزار كان يثدون زمرات تكسر اياكي سولون حسين شرادي سي باسكو اياكي اون فيت il fait pas partie du mot c'est un article il faut le séparer c'est un article indéfini je regarde ce que c'est un peu facile clair là mais c'est une question de logique Dans les emprunts, il m'a donné ta pièce. Ta pièce, c'est un mot français qui veut dire une pièce. Quand on emprunte un mot, qu'est-ce qu'on fait? On prend le radical nican, on a l'article là. Le film. Le film, on a la glace. On a le film, on a la glace. On a la glace, mais jamais la glace. Parce que même l'article là, on n'a pas besoin de l'article du français. On a déjà le nôtre. On a non. L'avion à Jarnan, Zmara denir Awid à Jarnan, donc on a pris Jarnan, Nernias l'article nord, mais Zmara denir Awid à le journal, Maila, Man Khadmes, Men Jalou, qui est l'article français, automatiquement que l'article dans le Kounia. Selon Hossein Charadi, c'est une preuve que Tamazir, donc c'est un article qu'il faut séparer. يفكر مثلا كمشيش أمشيش ذي مشاش ذا مشيش يمرد دمضا كين يمرد مستعرض لو كان on applique la même méthode في العرب فدينا أولا تعرف مرة تكوماسي نسأل الحمار الحصان etc. نعرف كناكس ان ذا alors qu'en fait il s'agit de déclinaison de cet article. Donc selon lui il est clair que Tamazir a un article défini, un article indéfini. Un ch'tagir, un Willy Guerin, Tamazir avec la famille sémitique, ils ne sont pas d'accord avec. L'alphabet, évidemment, le Tifina, de gauche à droite, de haut vers le bas. Un magasin au journal Gmali, la météo certainement.
Maintenant, d'où vient l'alphabet Tifinagh? وذي قارن كاد كثيفين النو كثيفين النو mais là وذي يقارن يكاد كثيفيناغ فينيسيان Tifinagh. Donc Tifinagh c'est de lettres phéniciennes. Tifinagh يقيم Tifinagh. Selon les linguistes, il est plus probable que ça vienne de Tifinagh plutôt que de Tifin النو. Donc ici bois de Tifin النو mais en réalité c'est des lettres phéniciennes. Alors maintenant, تعرف Tifinagh dans le latin. Alors, pourquoi pas, latin, Tifinagh. Maintenant, il a ce que veulent les arabisants, les français ont vraiment latinite, les anglais vraiment Tifinagh, maintenant, est-ce que Chawar Nqvaïr déjà, que je fais dans les années 95 à 96, il a un étudiant qui Sherif Saini, il a fait un sondage à l'université, il a fait Bouzerléa, l'université, il y a plus de 95% de Nqvaïr qui sont vraiment Tifinagh. Donc, on a vraiment Tifinagh. Nous connaissons, oui, quand on وذي كرا قصة لاتينيت وني قاونو زميلات نكتب بالعربي سي امبوسيبل حيت غاشي هما نلقيك سور يوتيوب كريم عشاب السنوف سي ان غاك جو ريسبكت بوكو يعني يكون زميلات كتب تمازيغ بالعربي سي امبوسيبل ا كوز دو شا شون شيشان ايتترا انت ما مون افي سي با فري en fait c'est une décision à prendre ما بغينا تكتب بالعربي avec l'alphabet arabe زعما تكتب التمازيغ avec l'alphabet latin زعما تكتب داغان avec Tifinagh زعما تكتب c'est une question à mon avis c'est une question d'argent et de la décision politique. Même sur le célérique, il n'y a pas un alphabet qui est plus compatible qu'un autre. N'importe quel alphabet nous adapter pour il faut juste une décision politique. Maintenant, la conclusion de l'insécurité linguistique, vous savez que le français québécois, en les années 50, en 70, le français québécois, le français va disparaître au Québec. À cause des anglicismes, nous connaissons les Arabes, تعرفت فرنسية كيف اختارت المجال. نذكر un exemple. Regardez par exemple le domaine scientifique. Lexique كتاخذ الجورنال, le journal, l'avion, car l'avion, تفرنا يكاد la taverne, divan يكاد du vin. Les calques, مقال les néologismes والنقرا نخدم. Les رول نقرا نخدم. ما ردنا نستمازيغ في pièces de théâtre. نكون قبليت نقرا تشقوف مسكون, نار تشقوف. Mais en réalité, c'est des mots kabyles, mais c'est une structure française. Pièce de théâtre. Pièce, donc, de N, théâtre, mzgoun. Alors, quand on dit tout simplement Temzgound, c'est un mot qui correspond parfaitement au schéma de plutôt que de prendre Teshkouf ou mzgoun, qui correspond beaucoup plus à la structure morphologique française. العربيزم maintenant الليكسيك حتى اللي الدين مره كان كتعرف من نفي انا غير باين عيون الدين على الدين كتعرف داغن القانون لي كالك سي ما دينا السلام عليكم دون الفون السلام عليكم اكيني ما دينا الزول في اللون استقباليت سي لي كالكير تعرفت الزول في اللون السلام عليكم يمكن كو لو سالو سوا سور فو نكون نستمازيغ مثلا الزول سي تاسي on n'a pas besoin de نكمل مع رافن وقيت دي كالك il faudrait qu'on fasse attention les spécialistes il faudrait qu'ils regardent ce côté là la phonétique ce qui est grave c'est مازيغ داغن اسفهم ع c'est une قاطسي قارن ع mais c'est un son qui vient de l'arabe il n'existe pas مازيغ تاع ولا حدا وال نتقباليتك ساعه ايش يدا فما عوذي واعراف كذا سيدي مو كرقوا وليك ساعه نعاني كذاك تعرف ممحى حي من اكيد كمان قصان كيلس انك تسقوا ولني انا ملحي الحيف مازيغ مي لو نومبر دو مو يكتب ساعه نحا يقلان تمازيغ سي تellement négligeable que les linguistes ont fini par conclure que le ha de la ماشي لي سون قبيلتي كذاك تعرف. Le pluriel d'Aran, le Qavaïr, c'est un terme, c'est un pluriel selon la structure arabe. Donc, la négation. Orzarech d'Aran, c'est quelque chose normalement, Orzarech, Chagian, Shay, ou la Chith, ou Lash, c'est quelque chose. Le Qavaïr d'Arnian, normalement, c'est Qavaïrien, ou la Spadrien. Spadrien, on a emprunté un mot spadrien à 33 000, on s'arrête le P pour l'écrire. Alors, on a dit spadrien, mais comment faire pour l'écrire? Je suis les Québécois, on a dit un bagel comme un bagel. Et ma tarot, B-A-G-E-L, et de bagel obligatoirement.
Comment faire maintenant pour trouver des mots? Il y a les mots valises. Les mots valises, c'est comment on va trouver de nouveaux mots. C'est les mots valises. Les mots valises, c'est d'accord, worldwide. Par exemple, en québécois, on a clavarder pour remplacer chatter qui vient de clavier et bavardage. Donc, c'est le clavier d'un côté, bavardage d'un autre. C'est de clavarder. Courriel. Courriel, c'est un courrier d'un côté, électronique d'un autre. C'est d'un courriel. C'est on peut faire la même chose. Il y a une قشيش تندق مراد اللي يشير بروك إنك إنيكوري يمكن نقارن إنيكوري يوري فندا وتوري فندا غردا هذا راس اسمه أغارثور نشطح غردا نشطح غوثور نخدم أغارثور c'est comme avec la bardage donc pourquoi pas il y a l'un des anglicismes. Des anglicismes, il y a des anglicismes, il m'a donné en québécois la bécosse. La bécosse, c'est d'où c'est le back house. Donc, les Québécois, dans le alors qu'en face, il y a des barbarismes. Même que les un Québécois, il y a un aéroport, un aéroport, un tas, il y a un غلطان تبع عندك. Donc, les linguistes ils peuvent se baser sur l'expérience du Québec. il y a des mots qu'on peut trouver à l'intérieur. قارما كوا انشتيلات داكيا نقارو مجرد انه ساعه انه بروبليم انشتيلات انسان إلث c'est le mot géant en kabyle. Un géant قرناس إلث donc en fait انشتيلات il est composé de انشت et إلث qui est géant donc il est aussi grand qu'un géant قرن انشتيلات donc il faut on peut analyser des mots comme ça. Il y a des fonds lexical comme un mot de معمل les mots de Google مورا النظام. Il y a les emprunts en langue aussi on peut emprunter. Finalement, alors, تثلين مرترنت بوغارس des expressions ما دينا لا ستركتورا اللي نكتب قلت سعنات تعرف الفصحى عطاش عارف نقارن والله ما نسعى يا ميم مع سكر الشلف كاين والله ما نسعى صافي ديروا ساعه غيره اشوف لا فرز كاين قيمن والله ما نسعى ابارامون زيك تروحوا للعرف ان تمر القفايل تسوين زكاتنا هذا شوك كنا القفايل قالت نويد خلصت قالت والله ما نسعى يقيم والله ما نسعى اللي كان قارن والله ما نسعى قالوا والله ما نسعى قيمنا maintenant تفكر سوا ولا كيا ومن بعد ترجع ولي كمال لما دينا نكونيا اطاسي كنا ما نكتب ثمازيغ ثاكيا كادك سيميتيك كنت تنفو تنحو جيران كونيا c'est-à-dire ça vaut pas le coup d'étudier ثمازيغ mais كادك تعرف moi je pense que la قنكس الكومبلكس انت فوث كد مثلا كادك تعرف ثم كادك ذاتيلي ثم كادك المانت تشوف لي ثنو غير قاتنارو كنا خدمت ولا لي جويف ils sont pas complexés لو غنسن خدمت تروح تديسبارير انت كنتي تقولاش كنتي تكوفينسن ليبرو هضر غاسا كنت كدقيق تعرف من توقع هضر تنيد لو غنسن خدمت كل انا قاس نخدم الا لو مالتي هضرت في لاسراشيد داني لو مالتي سي اون لونغ اوفيسيال c'est une langue européenne officielle c'est la 90% des mots c'est de l'arabe populaire d'Alger et pourtant زخونيس de Laurensen كذا je pense que تقبلي ذاك الناس بغوث كد راح نتحوس على نفهم نسدك كي تنهضر يبقى تنغرا كا تنحذر اي بي اون فا لا بروموفوار با سراك ويستينا تجغوالي كمال ادي هضرني كي هضر هذا حضور رجل اللغه راسي يا عيا واستحلى
يوسن الحاق يوسف ليد ما يوسن الحاق عقلنا من غالب ما زرماق لا تلغى المزرمة هادوينا يسهل على هذا قريب يتلاحق يتلاقوا يلا ويا لا لا ما لا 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 ما لا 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 ما يسومان يلا ويا لا لا ما لا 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 ما لا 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 ما يسومان هاديني غيظة أنا يا تمالو هاديني غيظة أنا يا تمالو تسباقين تمالي وما نحكو نسباق ولا نحكو يغدو جوين والسنة لا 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 الحرس وغرو ولا تمالو يلا ويا لا لا ما لا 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 يا لا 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 ما يلا ويا لا لا ما لا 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 يا لا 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 ما يسومان يلا ويا لا لا ما لا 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 ما يسومان يلا ويا لا لا ما لا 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 ما يسومان يعطيكم الصحة ميرسي بوكو اش فوت في اساكا أنا
تنمير تنمير. أولي وساقي في زوران مزيغان أدبنو فولقان قارو دينا الهاشمي يعجبني مليح وولقي خاطر نشتاقي السيراقي دبويا ذي دبويا سي تزوارا يشبي ربي نعيبيد ربي قلان ديوث الشدة ثم قران تغيطفن أين دي مقلن ثماجيثنا ثماجيث مدينة ثماجيث ليدونتيتي مكينية ماشي لا نكوني ماشي لي مزيغان أكاث سوالي ما كل دونيث مرة يا لقدود أثاني مقار يقوبل شداياكي نتماجيث يمكن ليزيدونتيتار نكون عطاسي كشنا نفلاس خاصة كاكي نزمر دنينيا في يذيري هنا ورزاري غنسيد كير ولا نديث الدو مي راه تسقسي غادا فالي حالات لو إلا هو ولا كي حالات لو نعوايض ناس ذا شوي انت ما يستقساي ونزرارة ما تشالي نكون على كل حال إيه ولا كان قالوا دينا الهاشمه طفا في اللس نكيني بعض سيريغان دي سنيغ تزريض انصفض كلش اصفض كلش اداوض سيلقع ازداوض ثموغلي باش كنا دفع ذا شويه امكينيه اشو تمايثنا اديرا ثموث مدينه ذا ثمايث اطاس ذويا ذاك يمدن ذويا ذاك ديفكناك دينين كش ذا شوك شنو تقارض يمانيك ذي تمثالينا قيت مايث ولا شو كيقارن جو مو ديفينير اد من غامكي الغاشيوك تدون الغاشيه كلي تنرنين الغاشيه كلي الحون دي الدونيث وتمقول راه ما تباغى بريداكي امك تماهيثيو ذويا ذاك يسمع قال لنا كي تولي من بعيد اكديني كش تجي ذاك اتات ماهيثيك كش انا دينا كون ذي روميين نوالا ثن في كياسنا ولا كي ذي روميين خاصك رومي كدي روم ماذا فرنسيه ما نسمي اسنا ذويا ذاك تبدو ثما هنا اثن القبايل يمكن يرحي ولا كي نبدا ولا كي ذي اوتاوا ذي شداقي تماهيث تنقارن نكون ذي القبايل ما نمد في ماني ذا عرب نيك يسمان ذي القبايل ثاني ونث الهاشميه يصوز فاول فنشتاقي ذي الصح امش ذوي هذا كاينين شي قبايلي غير نكونوا نساري اسم خاصو لما يعني الزيك لو قال يقانصن حاجه كتما الجهنين تجي جلال ماذا المذهب كايد وكاكي كتما سن حاجه ذنكني القبايل إيموشاضان سن حاجه لاني زناثيا إشاويا ركلي وكاكي تعيشنا وين مقان ليو بلاطو وكاكي قانا سن لزنات زناتا تاكي تمايثين بغا يشبه ربي خاطي ذكر ساطاس خلون ساطاس الساقي يشبه ربي يلقى ياو التموغلي سيلقع نيغ ديوتيك لتكن اسمي دي ثسوثي مازيغان لا ديال الجزائر يمكن ميرني ناس يتمثل خاطر يمين زادام مي كتوحد تسبق ايمانيك تسبق الغيظيك لا عسكرسيه لا بوليسيه يد بوزن كناس كثارس بوز ناس بوزيو ذوال بوزيو تيدمي او بوزيو ذي الفهامه ذات بوزو شراوثا خاصك كي تولي من كيميرني اللي تما بارا جدا لوتر غريكو رومان جدا مليح كاع ماشي هي جدا سواني مي يمكن قارس البارادوكس قراص كيما تبوز وكثاره تبوز سوبونيه هذا ثاص العقل سيدي قلت الناس ميلا بنتو مارتيوس بنتو فشينر كل سوانيه كل ذي غارنا في مازيغين تنسلمين القبايل فرنسي لا كل سكو غارباس انا مين سيكلتاكي اجبارتي ثروه قبايلي ثورها قبيلي تسعه لا ويصغران يمكن غاني غاسي هيمي نغارا انا عاود نصفو كلش ازد عاود السلقه داش تاكي يبغى الخدمه هي ولا كي بغا نعاود يتبعد اولا كي بدا هم كل يوم الصناعين اسم كل يوم ذا مكاري والي الهاش مثلا والي تيتسي ثسناوالت نا ثسني السيف ان كاين يمي صنعوا ذي مهلي ذي ثودرسنت ذي لا بيولوجي هي بودا ولا كي سوا شتاك تبعد في هليث سنانت صفرا كلش ناس تبع في هليث سنانت ذيني سنة تخدمه في هليث سنانت تاكي تكاف ثلاثة كراض يحريشة فلا يعني منقار ثو سنزيف نغثاس نمذانت
سيغ ثالغاسنت كي فهمتي كذا واليو ولا شي قال بعض لي ديكسيونير كسنا اش مقارن ثالغا اش مقارن توسنا هي ثالغاسنت كي يفض لا مورفولوجي اما كنتو دارت تفض بيولوجي وكثلاث سنة راوث لا جينيتيك هذا ذي العمر نوث سليمي وولكن كي نقلي سوفاثيد تسنا راوث تكا في ثلاثة ياكي باش كاين سبرور زاغي يسفكا كيني مقارا ثيرا يفغن يعني ديفانوك ذي ثيرا قراغثنت وتمقول غير ثفراث كاين الفلاني يفدايا تمقول السيره غيديبوي شو كخدم عندي قدا نسيدي بوي ما الذي ذمني اكسبرورز نسيدي بوي ذمني شحال يدي بوي مكيسني خدم ذيني خدمان كيني اس كامل قلنا في ذي القضيه كينو ناضي مهال تكينو سلاي كندي وجامع ميوزي كنديان دو لا ناتور اش تكي خدمه يتباع تصير هيك تطفى يسفكا تمقول اخثن فروختن كيني وقرارات في فرات بويا لي كونكلوزيون بويا تنتقرار بغي غتطفى يخف تزوير ماضي اسمي ديفدا ومذاني مقارا مذان اثرار لومو سابينس كي نبغى طفى يخف باسمي ديفدا باش كنا الزرا امشي دير الحو مذان اثراراكي اثي تباع سي تزواره اولي غنسي ديفا شاك يتساوين ارو مزيغ اما كي يخدم الهاشمي ستسناولت ناس ثسنا السيف يتبعد يقارن كون يتسكارو ذروم كاميتو سيميتيك ومن بعد سينا نشتلد نفرق وكذو عربان وكذو وذاين وكذو ناف ومن بعد نتبعد السيرنا هادو غالار ولكي يعني خاطر وزري غار السكان مسلاي ذي سيني ذنا تلقيت ساريه كيه كاعطي التصايا بغيت الطفايخ فنين ميثيد الطفا ذاين السناسم كاسلحو اثتباع لما ولا غنسيدي كاو مازيغ باش كنا تزرع الساقي امشي اكون تسميتيغ نكوني ما كايني يون اسلام كان الفلاني نسيد كيا هكا اسلام كان الفلاني انيد نسيد كيا نسيد دوسير مستنا نسيد دوسير يزرع كامشي سينا اكيد بدو كي قرار لا اسلام كان الفلاني نيدا شو ترسيض نا لا اسلام كان الفلاني نيدا شو تتصو ناشوف تمسلايض كيني كان نسيدو سير إهين كيني ذا بدا يتباع بغي غزرع قبل الزرع لعب ذاك الفلاني قومين اسلم كان الفلاني نسيد كير باش الزرع مكثير ان كيني بغي دماغتيد نسيد بدا ثالثه لومانيتي نسيد بدا ثالثه باش كنا الزرع ندي دو بريدو مازيغ دينا من بعد زرع نسيد كير يا مازيغ وكير سيكي يزرع كذا شوك يزرع مكثير سنه ثمايثي وفي ميت قراكي لت كنا ادينا كراض كي كراض تور ذي وين ثلاثه لي زيبوتيز بون سيد كان كوني سي مزيان الا دوال يتوقف تصب ولا كان ثاني يعاود زد الهاشمي ماشما اني نكوني نكاد كوليس كي ذي ساغماضان سي لا ثاني وكاكيس الانجليزي ثاني داريغ سي الموين اوريون وكينا ندكا انتقنت كري مسنا والنظام ندي الصح ولاقي نكات قمضان مزيان كانت سينا سي الموين اوريون وينيكسي اليمن كل مسفهمنا كل سود ويست ازياتيك كانت سينا ميلان وياض نند الا ولاقي شو ماشي يوتيكلتي دوساني مزيان ذا مزرار ونشوم ادي سواربع ذي غارفان ادا سناكاكي السينما ندر نون وياض هي ماشي يوتيكل كان يدنوسا سكيدي ساكين ثلا ثور في ثلاثة كاين يبغي غاد الزرع ثاقي ازار مساري نو ثلاثة ور ذاكي في ثلاثة إلا قوال بلي كي مزيغان ور تكينا راه نسينيضان مزيغان كرند ذي ثمورث تفريق ثوغافا ذينا إنرنان ذينا يهمان ذينا سينا يتشتلن قرا داك كيعجبي ولاكي لابانا كما كدنا صفضا كلش خاص كيعجبي يبغى خاص يعاود ثموغلي ستموغلي كي ثسنانت تيكلي ثسنانت تنزليت وفيغد
نزرب لك امذن ثراراكي لون مودرن امذن ثرار زيك نزرب لك انو الفاد ذي تفريق بودا سينماني يتاليد انو الفاد واحد كان 200,000 سكواسن يدينو الفا وقبل لاني مذان النظام طاس صفات كي مذانا من كاين التفاغ مذانا كاع ثرار خاطر نكون ذي مذان ثرار ناساكي هي مسناون مسفهمن بلي كان مذانا ثرار انو الفاد فريق بودا سينماني يتاليد يبغض يزكر كينا رمضان الموين اوريون بعد سينا يلحق لوروب يكدا انا مول شاغي اللي كان مدن امدنا ثاني تو لوم مودرن ستاديو تاع ثوميت باسكو لون كادو زغندها اني طوزون طون داشو راني خمتينا كنا نطاوع قول له اسم صغار عارف ثلاثه فرنسيس دان كذا ولا نو اتصل فهمنا مثلا نكون يشتيني ذا مثلا ثراري الا ومزيكي الا دينا نيوندرتال الا لومو ايريكتوس الا لوم دو فلوريس يا خكا الا الاسترالوبيتيك وكيوك ذي مثلا نكون قديم نكون زيك ذي مزيكيين اسمع من الصح ولي فانت مازيغ في ولا شاويلي صراحه معليش زريع خاصك كي ولا شغل فين يعني فها كانت تسكنا بليك زعما نخدم سراي ستمازيغ في تمثالين الصحه كمال فاك يدير بلي تنقلها في الدنيا تو تمازيغ واحد سيونتيفيك بعنا كنا ما داش نلقى تقبيلي تساع راوي صغران هذه زمان الحاله دنوغال يخكا ايش بها ربي ثورا وين يدي فهمنا راح قربي مش لاحظ يسمح ذا ولتما خاطي جي با دو كومبلكس امين صح تاكي معليش je vais essayer de combiner je sais c'est ce qu'on m'a dit à Ottawa aussi c'est une conférence que j'ai l'habitude, pas celle-là, mais ce genre de conférence, je le donne à un niveau international. C'est des conférences de niveau international. Alors j'ai fait une pointe d'honneur quand même de dire que nous sommes capables de donner des conférences d'un niveau international. Alors il y a une symbolique que j'essaye de... Mais Kemal, c'est juste une précision. Je suis pas dans son méta. Je suis pas en train de te dire que non, qui me l'a dit. Mais d'accord, Gangoshi, par exemple, Amdana en moderne. Comme Zikith, l'archéologie. Tu vois, juste pour باش تفهم كاس لونجلي بشكل على كل حال بشكل ذا انا لاش فهمن ميما ولا شغولي ف يهم ذا ثراكي سي لوم مودرن l'homme a évolué depuis l'australopithèque pendant 7 millions d'années on s'est détaché des mais non on n'était pas avec les singes pas du tout ce qu'on appelle les hominidés. On était des hominidés. Pendant 7 millions d'années, nous avons évolué. Ça a donné plusieurs. Je ne peux pas passer en revue toutes les espèces humaines qui sont passées sur Terre, qui ont disparu. Toumaï, c'est un homme qui n'est pas moderne, un homme archaïque, mais c'est une autre espèce d'humain. Il a le Néandertal. Le Néandertal qui est apparu dans la vallée du Néander en Allemagne, c'est Néandertal. Deux sous-espèces, Homo sapiens, donc l'homme moderne. L'homme moderne, Homo sapiens, محسوب أمذن أزمني نغمسني. C'est ça, l'homme sage. Homo sapiens, c'est l'homme sage. Nous connaissons l'homme de Flores, il a Toumayegi, il a Néandertal. Finalement, c'est deux espèces différentes. C'est un homme moderne. يمكن اسمها ثرار محسوب مودرن استقبالي يعني ولا شو تسلو الفغاره فالميرث إيه نعاون فات فيخفاقي وفيختي ديخف يخفاقي وتيدو في غارة ذي فريق بودا يا با 200,000 ans وفيختي ذي فريق نوغافا مش فاهم ذي فريق نوغافا l'Afrique du Nord هكا il y avait un humain l'homme moderne qui existe depuis 190,000 ans. Cela veut dire que on n'a pas attendu, comme dirait un certain Flag, on va attendre que cet homme moderne qui est né en Afrique du Sud, il va monter jusqu'à nous 100,000 ans pour devenir berbère. Je veux tout de suite.
Eh bien, c'est qu'Islan, effectivement, pendant qu'il y avait un homme moderne qui s'est développé en Afrique, l'Afrique de l'Est, le Sud, l'Est-Sud, il y avait un homme moderne aussi qui est apparu en Afrique du Nord. وجي قرناس مستريان مستري وجي عندي مسليني هو مستري يجي voilà c'est un homme moderne homo sapiens mais il a دشك مي ثرا كساك شكاغير كلي ثرا انت دينا كتسمى شوز بلي كثن دم ذنا ثرا اي ثن تفاضي خفني جي بري لو بو ثرا بغات يتباع اسك 190 000 ans est-ce que c'est ça qui va donner le berbère d'aujourd'hui et peut-être autre chose aussi. Ou alors celui-ci a disparu, et s'il a disparu, et c'est là ma démarche scientifique, mais les hier, il couche, il va dire, je suis couche. Qu'est-ce que je couche, je suis hier, ni mer ni mdanen. Il a une agor, la sécheresse. Attends, izmer des couches une espèce, effectivement. Alors, ça m'arrange, la climatologie, les maladies, je suis un peu là-dedans, mais je veux comprendre si jamais ce bout que j'ai pris là, donc je tiens un moustérien, est-ce qu'il a disparu? S'il a disparu, je veux savoir. Et c'est ce que j'ai fait comme recherche. Alors, il a de blik Homo erectus, وكذا مذان امزيكي Homo erectus n'existe plus وكي قرنا سامذاني يبدن إمرنيك زيك كا يوالي يبتشطاح هكا Homo erectus مثلا نوالد نكون هكا الو انا كيسمى الحال ذيناث مي خاطي ذم ذنا ثرار هذا عدي ولاكي وكي تمغورينس سي لاندستري اقلا ذي ثالث بضغاغ اسوانير كلي ثم غوريك لاندستري استخدامنا في شكون غاد كيس قرن دوزان لي زوتي دوز بضغاغ وكذا مزيكي شي طاح هادي طفا كي ثبلاط انت غاتيسقشار كي باش كان دي سوفا غي ديسان قطيعا غي ديسان يتمن هذا ذا مزيكي خاص هكا ذا مثلا ثرار مي ذي الحاجه نصنعها ثم غوري ذا مثلا مزيكي شي طاح il faut être patient parce qu'il faut qu'on évolue quand même hein انو دان ميغ كفا ومستريكي انو الفن داينو منقرا عطاري عطاريكي وين نعطر وكي ذا مثلا يدوفان ذي دار السلطان ذي الماروك فكناس يسم البير العطر ذي الجزائر دونك هي هو اوفيسيالمون قناص لاتيريان كيف ادم سلاها فلاس الا ذي تفريق الوقافه لافريك دو نور الا المد خارقه ذي مسار ومن بعد تصب ضرب النيجر ذي النيجر اسمي ساكن سقديم ذاكيا كلي سي سكون ابيل لافريك دو نور ويست عندك كان لاني مازيغ سيسا تمازيغت لاتيريان كي ذي نيكلا الا ويكي قارن دا لاتيريان كي يبغى كاين الا ذي لوروب يفاق شي طاح يبغى السعوديه العربيه يفاق مي ازاريس شغل ما كاين ينفد دي فريق الوقافه اشي اللي نكارو مستري ذو عطاري تميلين عطاريكي كاد سكو مستري كيعجبي ولك ça veut dire que je suis témoin d'une évolution un homme moderne un peu archaïque d'accord, mais qui continue à évoluer. Il était moustérien avec la culture moustérienne, donc ce qu'on appelle la technique Levallois. C'est très simple, primitif comme travail. On va dire qu'il commence à évoluer, il a donné l'atérien. Et je c'est que ثلاثنا لم ثجرسنت عطاري تميلين ماشي سي ذمن وراه زري خاطر دور ولا كي ذمن تميلين ذي الحاجه بودلس امشي سمرسن افغا ايوا كان سمرسن ذا الدوز ذا فشكو كومون ils utilisent la pierre et donc toute la culture qui est liée autour justement du travail de la pierre et de l'utilisation de la pierre et on a trouvé qu'il y avait une parenté. Donc on l'appelle moustérien et attérien, mais ce n'est pas deux choses différentes. Hein. C'est le même peuple plus ou moins qui a évolué. Et كاد وين مشتا فالو المستيري 190 000 ans يدد وعطاري قرن الغاشي 40 000 ans 60 000 90 000 ans
اعطاري وين مشطافلو يجي مشطافلو افلو برمل وين يسنن ما تروح ما تسلم ثيشي او قاس ثيشي ترنو ملفو مثل بضر ملفو اتكمل واحد 6 كيلومتر 3 إلا يون وتتولي مثلا سكوبريد إلا يون كيفريد هنا قرناس يفري هكا قرناس أفلو برمل ذينا تبدا كاين اسمي اللي غدانا الماذ اللي غادي تسداويت باب زوار ديال الجزائر اللي واقيلا سكواس ويسين إيه سليمان حاشيكي يهر التغريق حوايجها يويزيون وإذا يدعاونن اللي يخدم يعني لا تيز الماجستيرين تروازيام سيكل ناس يحوايجها كي وين يعاونن انك تسكاض وربعني اكي يبدي غتفاقا اكاسو مزروياكي قديم هكا قبور بوينا في مزيغان دا يدس خدمه يدس يا اخي زعما كاين من لي بيولوجي يقاريدا كمال ذا شو ثوايت فدا كي الشوال كلي كي ولا حل ذا المذ السينغارا مي كي تعاونا الصفه نتكس دوك يعني نسافوك داخل النار مني كلي افلو برمل مسمى ناس مشطا افلو مشطا الغربي افلو برمل مشطا الغربي الا واكي من الميدين الفا وكي دغا سليمان حاشيكي ستان اكسبير دا مستناو مقارن دي كوهيكي انو الفد اثا واحد 22 في سكواسنا هيك يدينو الفا دوك يتبعد اعطارياكي وكي ذاني مقارن داغن ليبيرو موريزيان هاد السلامه ولكي مي ولا وكي ليبيرو موريزيان ذان واش يتيسقداش يعني تيسمراسن خاطر ذلك كذبر كلي هكا ثورا مشطا افالو وكي ما تبغيض يفكا نزي اطاس اي ولكن يقارن امذن كرومانيون وكي ذي لوروبي قلنا امذن كرومانيون كي نلفت دي لوروب ومالو دو لويست سي لوم مودرن en Europe est apparu il y a à peu près 40 000 ans. C'était le Cro-Magnon. Mais nous connaissons خاطئ اما كون تقارا نكوني 690 000 ans déjà دي فرق نوقافه. دونك تمشافين كاميم تمشافين مشطا لوك الكرومانيون تمشافين شويه. مي قاعد وين مشطا فالو يتبايثيد انا مقارنه كافسي لو كابسيان اصدو لا شي تحول فوق كابسياكي خاطر تاسي في شيكن دواكي ازارنا سي مازيغان يكات سكواكي داكي تبان تمازيغ ماشي تمازيغ توثلايث مي تمازيغ كيدلس اكافسياكي واكي نلفد دي كافسه زدات نجبل عنق تبسا ذينا غير تونس وكذا الجزائر الا وكافسياكي اشحال 100 تميذي 100 سيكل ابوبري 10 000 سكو دينو الفا دوك تمستبان ذا مزرار قمذانن اثرارن اشو ذي ذليسن مخلفن وذا مستري وذا عطاري وذا مشطافلو وذا كافسي وقاطاسي قلا وقيم حيث نسندانا كافسياكي يتجد يتطاسي عراس اطار ما فرانسيس تقنس لي زيسكارغوتيير دوك ذا مورن تيسا سي لي كوشا تيسا يعوراس اي غير خاطر كافسي يحمل ذي يعوراس هكا كيف نسنا ثزواره نوال نسن كثار فوق كافسي ياكي اثنا ندينو الفوق كافسي باقي كان ما إلا الذي ما صاروا إلا راه وريلا راه ذي ليبيا إلا قال ما تبول دار ذاكي هذا فضا كافسي ولا شي ذاك وين دانا غنوك ذي دوني ذاك أكاكي واكي ذندكني لا ليبيرو موريزيان كي مش طويدا وين مشطا فالو ذاكي واكي نلفت ذاكي لان اسمي إلا واكي مشطا فالو إلا وكافسيني يا شوفوشمون يا راسنا على كل حال فوالا أكافسي كي الرنت أتاسي مسناون سلمها جابرييل كومبس أتاسي قلنا كي مشاهد ملكة حشيدة تصدق وليد قراها ولكن الملكة حشيدة ما سلمت كسنا تسمي لها تانا الماث ولكن ذانا الماث كي تقارن دي هثن إزوران إمازيغان بذان تسياكي كي تفهمي اما ينتقد سليمان سالم شاكر اما ينتقد ملكة حشاد اما ينتقد ابن خلدون اما ينتقد سقراط كاين ناض وقا تصفض غاكو
نكبغي ذميس تقبايليف عاد يسنولفون عاد يافو خاصة لما صير مشاكل ذميس تقبايل من كاينين عاسة ترويغ ند بليك ايكونوكلاست سي سا لو سcientifique لو دوت جو me mets un doute et je suis une démarche scientifique des plus rigoureuses pour comprendre. Évidemment, il y a une démarche scientifique, il a tu fais des recoupements, etc. etc. Alors, il y a un qui se met à l'ouest de Mzihi, de Maziran. Atassi Glen, Agafsi, qui m'a toilé de Milih, Milih, c'est le Koroub, Tafuz, il a de l'Europe. Il a aussi de Gwyneth, de Gougmadan, du Moyen-Orient. Tu me chavines, culturellement, tu me chavines. Je crois que c'est un proto-méditerranéen. C'est les premiers méditerranéens et les berbères, donc c'est des méditerranéens, puisque nous sommes tous Gouagui. سنيدي أوتاوا ودرا ديك خاص لما تص ومزقوني خدم ماضينا أوتاوا ميفكي هذا سرايجي هذا تولمت في يوتيوب وزري غارة لا خص صاي خاطر لنا يرانا سارحة يماني ومي الساقي لي شغل طفاشو يماني أقف سياقي ذنازور ذنازور هذه تفثيم لالين بنهيل لأنهيل كي لوتروش أنهيل لوتروش هذه تفثيم لالين بنهيل هذه قيمة ذي أتيها رقم أنا أمشي سقان مثلا يا رقي وولني فالتر ما فينا مستيسطر ما يثق أنا الساعة نتسال أنت وين ذي قوم ديها كل الساعة ثيس فين في شراض وي في شراض أنا ما في شراض تنولفت دقة في سيقي دي بذاني يشرض نكوني ثورا نتولي ماشي في مثيل النعاهات يكون ويكرا ذي روان اللي حسن وثوث الشريط راه خاطر نكشم ديال الجيري مودرن اون لو في بلو ونسارا مي يما ساعه في شراب جده 6 ساعه في شراب في شراب ذاكي كانت دوكس كواكي ايه دغا بلا ما صدوا الغوالت انهي الترقمض وجير كلي وجي سيديكا إيه كيران أنا كقلان تفض أزار ومازيغ ذاكي ديفدا ومازيغ يتبان داكاكي شغل كولتوريلمون سوذلس يبان الداكي يا خاكا مي أما كنوني كيني بغا الزرع سي تزوارا غير كلي نسيت نشتل أشو أتاسي مسناوني قل أنا ما كاشي كان كاين أتاسي مسناوني هنان إزم خاطي قافسية كي ماشي سكسي تشترن إمازيغن إلا وين نظن مثلا إلا شك أريد إلا شك ثم قران اسمي قلاو قافسي دي ثالثني نفدل لما كان يودني عن الذي ثالث بضغاغ إلا ثالث بضغاغ أمزيكي لو باléolithique. Il y a 10 000 ans, on va passer au néolithique. ثالث بضغاغ أمينوث. أتصيد ضران دي ثالث بضغاغ أمينوث النيوليتيك l'homme va se développer de façon absolument fantastique. Il va y avoir l'invention de l'agriculture, de l'élevage. Donc il va y avoir énormément de transformations au niveau culturel, mais même au niveau biologique. Du néolithique. Et il m'a dit nous le fait au GFC. Mais سواني عندنا نظام وماشي تمورت يخلو مرقو خاطر نصب شي طاح مسكين غاون ندي له الفوق كافسي نصب شي طاح ارثنيري ذي ثنيري نمقان الصحراء نصب ارثنيري زير لا غاشي ذينا ذي مثلا ثرارن اشو تسكنارو كافسي ثلاثي تساعدا كاكيس استزلا ذاكي راد ناف اين مسمان إمازيغان إمنزا أفريد أمزوروني ذي مازيغان إمزيهيا سي دي باليو بربر أكذو كافسي ذاكي نندر غاشي ذاكا رانا في إمازيغان إمنزا لي بروتو بربر ذي ثنيري أمي أنا كيني خارا إمازيغان إمنزا واقي ماشي واقي بويا ذي في ديوران كنا كان باش نكون نصارق راه السيرات إمازيغان إمنزا
الور هي زرا 12 ميليون ابوبري اسمي دينو الفوق قافسي والحال ذي ثنيرين لان الغاشين يميرنيش لنا كذي ذي بركان شويه يقارنين يقريقي يقارنين دي تيتروند تولم ذاكي خدمنا طاس ذي بركان يسمى الحال ذي ثنيرين لاني بركان مي انوالي انا شي طاح انا اللي ذي تاسيلي نوزكار يعني وقع تاسيلي اجير ديزاجير قارثير تاسيلي ديزاجير ما كنلقاو ندي بلو بربر اون فادير امازيغ اون دي بلو تاسيلي ديزاجير ادنيني تاسيلي نوزكار خاطر اتاس كزكارن يتخدمن ديال الصواري ميرني غربان زوري غربان دونك لي غرافيور روباستر لي بانتور روباستر دونك سما ناس ان فيت اونري لوتي سما لا بيريود بوفيديان كيس قارن تاسيلي des adjers خاطر نسي ثلاثه زكار يسي با كومون لو ترادوير يعرف اجير يعرف داك اجير من تساو الحال تاسيلي نوزكار دي تاسيلي نوزكار انا دار ثلث نوزكار ادو على شي طاح ذفير جيت ان بو ترو رابيد لا ذاكي دي تاسيلي نوزكار شي يلان 5 تليين دنيني سموس ناقسم تليين في خوثار 5 ايبوك برينسيبال ثلا ثقيون دنيا وفغرد صدول اول ذيكس بعض عدي ذيكس استزلا ثلاثه نير ثنو نير نغير ميم وكي البيبال وكذا زكار ذا زكار والنير عطاس نتوالي ذي لي غرافي روباست كي ابري 12 مليون 8 مليون ثلاثه ثلثني قرا يقارنيا يقارن سي لي تيتروند يا هكا يا ابوبري 10 مليون ذاكي دينو الفا وكافسي من تاع الحال لا ندينا ذي ثنيري وكي يقارنيا ومن بعد فينا كويك ساعه اتصل معنا هذا فوزاري مزيغان ذاك دينو الفاني مزيغاني من زالي بروتو بربر ذا قايلين الو نقلا ذي تاسيلي نوزكار النحر ثلث نوزكار ثاقي ثلث تيس ثلاثه ثلث نوزكار ثلث نوزكاراكي ذكرت غارما ثم قرانت نكسما غاس تغارما فيس قوس la quatrième grande civilisation qu'a connue l'humanité à ce moment-là. Il y avait l'Égypte pharaonique, il y avait le croissant fertile, et là, le croissant fertile, donc l'Irak, l'Arménie, l'Iran, etc. Croissant fertile, d'ailleurs, il y a une civilisation qui est plus à l'est, au niveau de la Chine, c'est une grande civilisation. Il y avait une autre grande civilisation qui est apparue en Amérique centrale. دينو الفلاذس الحمص اللوبيان كي ثقورات ماكينيون اللوبيان القبايل اللوبيان بياكي بودان نسيت سنو الفان كوني ساعتين كنيسه انت متبركات ماشي القبايل سنو الفان ديال الامريك. C'est une grande civilisation. شو كانت ثلاث une des plus grandes civilisations qu'a connu l'humanité à ce moment-là, ça a commencé il y a 7500 ans. Et vraiment l'homme moderne, vraiment l'homme moderne, ماشي ذي الصفة كان ولا ذي ذمي ذي لا بونسي ذي قيد نلفا يا اخي تسنموك لا بونسي غريك ذي ذمي غريكيين الى قلنا نرجعوا ولا ما كي واحد 2500 ans. نتا ذاكي جو فو بارل دو تيذمي كي لا بونسي مودرن n'est-ce pas, évolué, nous le fait définir. Il y a à peu près 5000 ans, 6000 ans. Donc, bien avant que l'humanité ne passe à une étape de développement d'une pensée moderne, définir, alors, مثلا في ميكانيك لان nous le fait idéologie. إمرني voilà ريخ idéologie ثمطي سقمن ثمطي يجي محسوب l'organisation sociale. Il y avait une organisation, ce n'est plus une organisation tribale. عندها خطر زيك الغاشي لان دين همارن ذي القاضن c'est-à-dire des chasseurs cueilleurs. ميغلوز هذه يروح هدي صدى غارسيو هذه همار يا اخي هذه يروح هدي طفا غارسيو ان انيمال باش ثيتش نغادي ادي القوض اغمو دي فروي ادي القوض كاين يتماتشانوك سكيمغانس لي بلانت ذاكي خدام مي ذاكي on est passé à autre chose, complètement autre chose. On n'est plus des chasseurs-cueilleurs, donc c'est des bandes tribales d'à peu près 20-30 personnes. Ce n'est plus le cas. Nous le fait de l'organisation sociale
des plus complexes. هذا غير السما ذاكي ثمطي يصقمن دونك اون اورغانيزاسيون سوسيال تري ايفولوي. الور ثلاثه ما كدنا لا بونسي دونك ماشي ما كنقارن ود كان هذا الشهر لوزار واحد الشهر ما كنخدم نكمارنكي القاضي لي شاسور كويور لوزار واحد الشهر وي خاطي سون باسي او دولا. سي بور سا كو جو دي كو سي اون دي plus grande civilisation. Les historiens vont peut-être décider un jour de dire, effectivement, on va dire que pour la pensée moderne de l'humanité, ماشي دي la Grèce, ماشي دي l'Égypte, mais ذاكي دي الفا. Avant, c'était avant la civilisation grecque, absolument. Donc il y avait toutes ces questions d'idéologie, etc. Donc c'est vraiment une évolution considérable. كمال مول شغل في كيسيون سي ابري باسكو مازال الوقت انا مازال ما زعما ما والد تما والد داكور تا فرنسيس تا انجليزي ايميرني دنا الوقيله في الفات تمازيغ يا 6500 ans ثانو دارنا كان قوال شي طاح الهاشمي ما كدنا كاميتو سيميتيكاكي الهاشمو دينا رايوم بوال كاميتو سيميتيكاكي لاصريس ثلاثه من الزوت ماضي ثولي تحسبوا يا 17000 ans 17 à 19000 ans la فرازيا تكني دينا 17000 ans سيني ميرني لحنت دوك ثلاثين. Et il y a 6500 ans, Chicken Larachi, carrément même des auteurs anglais, n'ont dit minimum 6500 ans, le berbère a commencé à exister. Il était un peu primitif, mais il commence à détruire. Cinéma d'ailleurs, nous de la modernité dans le plein sens. Alors il a fait l'ithnoïs, c'est le cheval, Agumar. l'ithnoïs, il y avait une densité humaine, ماشي كثيرة ديالنا. Et puis ثلاثة الليث بولغم. ثلاثة نولغم ماكي ذكرت يزم ثغار مايكي. La sécheresse va couper l'évolution de cette civilisation qui est apparue. Donc les proto-berbères, les Maziani Imenza, يسدوا ناغور ثنصرف خاطر قلع ديال التاسيلي ثنصرف. Donc c'est la désertification دينا يزم كلش. C'est dommage. On aurait évolué encore plus que ça, mais le climat a décidé autrement. Et Merni idnu الفث فينا. أتصبوا لي قلان يروقي أكيد نهار كل استعرفنا كل يسمو سناون لنا كل ما قال أسكن دان عندهن أنسي دوسان يقيم دوالني ما إلا غادي تفرق نوقافا يدنو الفان نا أين كتقرار كل يوم نسي ديوسا أتصدي قال وي لا ومستري لا وعطاري لا نوكا قفسي ما أقدر نقارو سندان سي نظام إيه يمكن يبغى الزرا مالو سندان سي نظام نا نرنان غمان ستادي سو سون ديفلوبي اون افريك دو نور إيه تفاغ ثلاثو السناياكي تلغاسنت لا مورفولوجي وكي سنغاس مليح داكي وكي شغلي نخدمها في غارسي وانا على كل حال سو لي زانيمو مي سي اكزاكتومون لو ميم برانسيب تفاغ ابري داكي تلغاسنت تلغا سي لا فورم سنت تو السنا تلغاسنت تفاغتيد هذا عندي فلاس دونك وكاكي وفيختني دوك ذي مثلا ثرارن امو موستيري وكي ذا مزيكي شي طاح ذا مزيكي شي طاح مقلق الروس وكي قناص قشرور يا اخي كيقارو يجي غساني قارو قشرور ينس يتبان داك هذا مزيكي شي طاح مي مازال ذا ثرارن ولا شاوال ديس اعطاري دواس يفكا نزي غارو موستيري أثاث تمشى فين مليح على الطريق ومستري صافي هي تميلين نفاد بليك تميلين في الحاجه قلت تلغا سنت مشتا فالو وكي مشتا فالو يبدل شي طاح اقارو يساد يغزي في شيط سكون ابيل لا دوليكوسيفالي elle va commencer à apparaître دوليكوسيفال وذما غصفان خونا تولي ما كان مثلا ذاكي وذما غصفان زعما ما تربي ملحنا من كيني ما انا مخرج في غسان ايه خاطي واجي ذا النظر لحناك ذا النظر ما تسمو لما في غسافين اتفهم دوليكوسيفال وذم غصفان يا خكا اي بي ذا براراز تسمى ذرقاق غراسيل الور واجي سي سا il est dolichocéphalique ميزوسيفاليك وذا قارو غصفان افع مقليث مشي كي زكلين بيتا ولا كيقرا وجا مشى تعقلض اغسماري سمعت تفضل اغسماري كينس ذو فيغ ذاكي
داكي يفاكا شي طاح هكا ويجي ما تسنادي ذي الدونيث مرة تتفضى راه ذي الدونيث مرة الا ذي تفريق نوغافا لافريك دو نور ويست هذاك صا مسار هذاك صا ذاغن اشقفور ليبيا لا سيرينا كاين يرانا ريدي سكن مسار هذاك صا لافريك دو نور كاع نتقارن كيني حسبيتيد عندك لاني مزيان تورا اكسبتي سيوا هكا اتداول سي ذيني قلا واجي عندنا نغنك ولا شي ثكو وين مش طافلو امي وفهم غير خاطر ولا رواقي لافريك زريض عندك ثلاث نيري ثورة الصحراء تورا دلاني مشاع كلتا مشاق ثلاث دساون الماروك الجزائر تونس وكلشي طاح ليبيا اثنا نديك الدوار كان واقي عندنا غير ولا شيء ذيني وفانتي دونك ستاساتيناكي هي ان سيديكا مقال ثنا لم تسرث ثكملت ثنا اللمت تاكي سي لا بارونتي لا فيلياسيون ثنا اللمت ما كاينين يتيلين تميلي ثنا اللمت تميلين زيغمانا سكو مستيري 190 مليون ما تولف تاع الساثين كير كلية تسقرش تسبرو رزق تمشى بينا كا خاصك وي ساغا مسيو ذو فيرناشو تمشى بينا كل زير سي لو ميم بوبل qui évolue une évolution biologique tout à fait normale qui n'est pas une surprise pour moi ils évoluent elle ما تبغض درواقي دونك ثلاثنا اللمت تاكي تميلين كلي صافي ولا شويه يسنى سينظن زمير دارا دينا مسترين الفدي فريق نوغافا ومن بعد مصطفى لوغيوس هذا السينظن il a évolué مستري mais il a évolué d'un non c'était sur place une évolution sur place de نفك ويجي كل سي لا مورفولوجي تاع الغسان تاع دينان ويجي قرناك عندنا غنك ولا شي ثك ذي الدوني ثك لاصليس تفرق نوغافا اقفسي كالخاخ شطاح اقفسي يتمشى في مليح رورنا اتتفضق شرور وقفسي يسا اتاسي دوفان دي ثنطرين في مقبرين ثنطرين اتاسي دوفان تغساثين ذي ثنطرين قارناس تغساثين بمذن نتورا d'il y a 2000 ans, 1000 ans, il y a 800 ans, il y a 500 ans, même il y a 200 ans, il y avait des archéologues qui trouvaient des crânes du Gefsi et du Capsien, mais non, c'est l'homme Ntoura. Zirmana, c'était des Gefsi. Et rare, Vnukuni. A Gefsi, Vnukuni, des Ketswalim. D'Ausfan, d'Arqaq Mahsoub de Bereraz. Et Wagi, a Gefsi, il a subi ce qu'on appelle la gracilisation. Avec le développement du néolithique, le développement de l'agriculture, un thirds, amchi Noal Dain, Zdadith Medinin, ما كنا نقارثين مطيث يسقمن ونتروح راه نسبع كنا ضفري غارسي ونا انت داوير وكير كلهم بعد تفكنا سي لو كور تفكنا ثوال تبرراست اكفسي كي ولا تبرراست tout à fait normal une évolution biologique logique des choses تظهرت دقيقة فرق نوقافة أما كنا تظهران دانيضان donc il y a une continuité il y a pas de doute ويجا جد ولا يركلي زعما هذه فرق نوقافة نثي إلا خاصك يجي يتكمل ووال طاسي كي قانوا ويساتسي الموين اوريون ان كاين صح يقرا قوري ولا كي الموين هذا تيرميني نقلا نكردي نقلا نو سومون تران ديفولوي تخرطا اون فا كونتينيو ايفولوي تخرطا شاك فوا تسعرق مع ربي الموين اوريون كاين باين اون اريت تو اون سوي اون ديمارش سيانتيفيك ريغوروز ادو دار غورسن اجو كان من بعد يستقسين من بعد ولات سليمان حاشي مسلا عيدس هناك عندك نيون دنافلو بارملاكي مي خدمه عيدس نتي شي كيف بليك لا بازينس ازادور بوينات نوكافسي يفدا دي وفالو بارمس هذه المشطى الغربي ولكن وين المشطى الغربي ذيني دينو الفا وكافسيكي ما كان سينا غني ديوسا مي لا يشيك كان يشيك زراره مليح الا يشيك ثورا عندنا وضر وين كون تراجم ثسنا راوثاكي لا جينيتيك شدنا لا جينيتيك وصلوا له غير ولا سنه ديال وصلوا لها مليحه ولا خاطر استقسانيين وقيلا اسكي اكزيست دي جين berbères non il y a pas de gènes berbères mais quand on parle de génétique humaine on parle de quelques segments neutres c'est des marqueurs d'imsharadan
قراسني مش راضي نتسنى راوث سي دي سيغمون سي دي c'est des gènes non fonctionnels, c'est des marqueurs génétiques non fonctionnels. Ils ne synthétisent pas de protéines. On synthétise les mêmes protéines. Nous avons exactement les mêmes gènes, mais au niveau de l'ADN, au niveau de l'ADN, alors ADN, c'est amárose, acide désoxyribonucléique, n'est-ce pas? Amárose à désoxyribonucléique. Mais il a nucléaire, c'est mais la mitochondriale, c'est mitochondriale. Amárose désoxyribonucléique. Donc, amárose est l'acide de l'ADN, il a des segments, des segments neutres, ils ont quelques caractéristiques, et c'est comme ça qu'on fait de la génétique humaine, de la génétique des populations d'Aran, des animaux, c'est ce que je fais sur les lynx, sur les mammifères en général. أثن ترى اسمي خدم لي زاناليزر كل ثقي تزراوت اون ايتود تفاصيل داتا قال انت كيف عجبيه خاطر شغل ما كانش سيوزي الدوال ال سينتيتيز ان بو سكي سباس اون افريك دو نور ذاكي سبرور زن يذمن يبركان تفرقن بدا اوروبيا عربا اتاسيت سبرور زنا كيذمن ومن بعد خدمن تاكي l'analyse c'est une analyse mathématique et à la ses caractéristiques génétiques, il va être placé dans ce plan. C'est un plan cartésien, c'est la démarche René Descartes. Donc c'est alors d'abord adina de l'animaziran. Alors il mnegi bosegi. إذا من أخذنا هذا يثلي وين يقبضها أخلاق الساقي ثورة. Très bien, bien précisé. Alors, imagine un petit dafo, naz jman de kwardegi atas. ماشي لا ويجي. يعني imagine لان imagine النظام c'est des variantes ما كيقرا الهاشمي effectivement لان كما جي ثنسيا مطمطه imagine المطمطه شغل فون شطاح. لان وياض imagine النظام نسيوا وقال المسار اثنيه ذاكي اثنين انني مزيان نسيوا إيه ما تجمع ذوك ثروه ثمازيغ نتورا سيوا على مدى الماروك ذاكي كلن ذاكي لاني ماروكيين الجزائريين اثنين تونيزيا الجيريا موروكو اتسيتيرا اطاسي قلان اثنا انت تجمع ذول كلي اديفك اوكي وقدوا على روس اديفك عندك كيلو زكواك وجيوك ثاني من سماي مزيان كثيرنا وقد يقان كوني ذي مزيان وجي واللي ترى تستزريوين في موشا قارثاري ترقي شرهنا كيني مسلي عطاسك ذي موشاغي قان دكستا ولا كي ترقي نكوني كل تمشق ذي موشا ناضي مهار ثترقي خاطي ثمشق هذا شو تقارن يموشا اما كان دينا الاسكيمو سكيمو كارنا ولا انويت الترقي نو ذا مشى با الا وجي ذا شوثن سي لي بول لي بوليكي غارثني اسني راه ثماوث اسميث لا ثلاثنين وزكار خاصك وفغار صدر الاول كونشتاكي مي اسميث لا ثلاث بونزكار تنجمع عندك الغاشي تصيلي نزكار كنتورا تنجمع عند طاش الغاشي اطاسي ديو سانسي تمورتي بريكان اطاسي ديو سانسي لوروب هي ثمسرسال تخلط دينا تسواف ماشي مكوليون ماشي دي مزيان كان يقلان il y avait de l'immigration ما كان يدنا ذي وطاو يتقل نيويورك لاني مزيان مي سكي فري اسميث قحض ثنظرف سا سي ديزيرتيفيي اي مزيان قيمن مي ويقذني قلان دينا وغالنك ونسيد كان خاص يلا موسان ديال يا 1000 ans 2000 ans وغالنك وكا لي بوليكي وغالنك وكسار تخرني التاسيلي تبان ثمور تجدي ثنسن تمزواروث وغالن داكسار مي خلظن شطاحك ذي خلظن شطاح مسرسل شطاحك ذا يمزيغن لان يمزيغني منزا اثني ذاكي الو مشاد دينا عند لن وعرب ويجي بركان هني بركانك ذاكي هني وعرب القطر هني ايطاليانيا اسبانيونيا لي لاتان يركو اثنين وكذاك قربنا تشطح نساو الحاله مكاثر ضويكي وكيسكو بلان كارتيزيان اتبضوض في السين ويجي ودي سام زوارو ودي سي لا كومبوزونت
وديسا مزوارو وديسا كيقار بضو وكي افسين هي الرد كلي يا ردي مزيغان ريدي ساقي يا رثني دوك ذو عربا وك ذي اوروبيين هي لكن ندنا نزقلي كميتو سيميتيك وقيلا نساشي تحت جدي ذوك ذو عربا سيلس سووال ستسنا راوث يلا ولك شغل ما كان يجون بذرو من كوني اسمع الحال معنا ما كي قارة تمازيغ وقيلا سي جيرمانيك وقيلا ذ لوروب صافورات تبان داغن شو لوروب لافريك دي نور مغركا اثنين لي زوروبيان صافي دان ديدنا ايفيكتيمون شغل ودي ساكام زوارو لا كومبوزون تاعي ند خنوي الحاجه يذمن اعرفن لي زوروبيان وكون ويسي مازيغان تمشابي لما انا وجي on commence une analyse mathématique. Il ne faut pas aller avec une seule composante, il faut aller avec un minimum de 2 composantes. La deuxième composante, c'est ça. Et la deuxième composante, c'est قار خاطي. Et مزيان روح واحد سن. فرقيثن سكوا عرفن وكذا لي زوروبيان. هي مشى تغرض وجي تزراو ثاقي شغلي مزيان نعجزالن 4 كي لو كاري يجي واحد سن لي زوروبيان كذا عرفن روح واحد سن شغل ويت مشى بين روا عرب سي ان اوروبيان ان ايطاليان ريسومبل ان عرب مي با ان بربر ما كنقار دار عربي يركل لي خاكا ذي مذهن كاين لا مي ما تبغى ما تواليم هذا انا مشي تضيع اي بي ابركان تواليم يمشي يروح لواحد السن تولد لي بولا كذا انا مشي نروح لواحد السن صافي امشي سقارن نكون يذرو منا سي الحاجه يذمن كون اذا ذرو ما مازيغ اور نتسكا غير يون خاصك كي نشرح شي تطاح On a quelques caractéristiques en commun parce que nous sommes tous des êtres humains, mais ما تبغي تسين خاطر ما كنقار ثما يث. Oui, vous êtes tous les mêmes, mais il y a quelque chose qui vous différencie pour que je puisse vous identifier. Génétiquement, on peut nous identifier. Le peuple berbère est un peuple identifiable sur le plan génétique. On ختم بعد الكيستيون يلزم اول رشيد سمحي على كل حال اول مذهب القران ذاكي سناثرا ونتزراو النظام داغن ما تستوالي ما كنظن شلو ياكي كل سواليم شلو سي لي كولور ذاكي فوز انديك لي جروبمون ثيربو يار كل كمذانن الور ذاكي اللي كل نساء لي بالستينيان لي دروز عرفن وذاين وكيك تفايقي كذا ذو ذاينر كلهم كل نسي قلا لان لي زاشكيناز لان وكذا لافريك دو نور ومن بعد داكي اداو غورنا مثلا نورث افريكا تسواليم نورث افريكا يجي اي بي لوروب وخساري تسواليم ذاكي تسواليم وخساري ماضي عندك 4 ويجي سيف لي زافريكان ذي وراغن ماشي قناث ذي تشيلم خطي ذي سي دي ماركر ذي وراغن لي زازياتيك مخلفين كان واحد سن ذي قهويان ومن بعد لي زوروبيان موقع ذي زروالن ويجير كل ذي زروالن سي دي بلو سيف لي نور افريكان ذي زروالن من ساشي طاح بورا تسمى ديجا à ce niveau-là شغل ما كان لو 4 ويجي رشيد سيد شو ال 4 ويجي شغل ما كتفطيني سموار لا لوب تتوالي Si tu veux voir les différences, تستنيضا ما تبغى تستنيضا كي كتحفظ الحاجه الو تسموار لا لوب نا تسمقل كان بهذا دينا تمشى فيه ماكو كاوريون وناكو نغرجو وقال لك شي نكا وقال لك شي هكا اتفرنض وين نفرن يا خاكا ومن بعد دافون زعما لي زوروبيان وكذوا عرفن وكذوا ذاين يون بذرو مر كلي لي نور افريكان سيتادير نكوني المغرب الجزائر ليبيا كلي وي نساعة طاس وزار ولاقي من ساعة طاس بورا ثورا نسموار مليح لا لوبيك نسموار مليح لا لوبيك قد ناس كاسيت لو كاسيت كي دونك لا لوب مقورت مليح تسمقوا لا فرنا مليح لا هذا زكوا هذا زكوا لا هذا زيزاو ذا زيزاو لا هذا سكو معنا وكذا زكوا وكذا زيزاو وكذا ذا بريان اقلا فرنا ذاك قلنا غنفرن ذاك تسواليم effectivement les nord-africains sont complètement différents les nord-africains c'est-à-dire ذاك يمكن لا نورث افريكا سواليم au niveau des couleurs سواليم on est complètement différent قلتنا عندنا تسودنا ريف الحاجه وكاين لي نور افريكان اختار انت دا ماذا عرب انتر غيومي اما ذا مازيا انتر غيومي ياك سير بيني لا نسا ذي فريق نوقافه تفندي ذا منيس او ندينا يتزراوت رحنا العسكر وكان يسوينا العسكر دينا ذي الجزائر تفندي ذا من نسن
يا اخي ما تسونا العسكر وتقارنا لك شي ذا قبايلي ايه سي لا بروموسيون كابيل تبضض 19 سنه نعيش شحال كان تروح تشبض العسكر وروح لنا للكازيرنات تفندق العسكرني كسندي ذا من نسن 44 ولايه سبرور زنتن اما كاخذ من داكي وفاند ولا شين يا با دو ديفيرونس انتر سكون ابيل ان arabe en Algérie en Afrique du Nord et un berbère sur le plan génétique caractéristique يذمن يون يذمن نا c'est-à-dire يذمن يدي 15 مستري il y a 190 000 ans non سمحتي ادوالها من الميدن الفا en fait il y a 40 000 ans au moins 40 000 ans ذي ذمنا جيد يتبعنا بريد ألمي ذا الساقي ألمي ذا السنميسي ونير عسكر باش أخذ من سيرفيس ميليتير كسندي ذا من نسن وفان تزيغ خذ من تزراوين نظام كان تزراوين نظام دي تونس دير ماروك كسند كذا عرب وين كذا عرب كذا مزيان كذا مزيان سبرور زي ذا من يون نسن il n'y a pas de différence au niveau génétique entre ce qu'on appelle les Arabes en Afrique du Nord et ce qu'on appelle les Berbères. Ce sont tous des choses. Des Nord-Africains pour l'instant. Okay. تفضل زراو ثقي اسميدو ساعة عقبة بن نافع en 669 يفند قيروان دي تونس سينا سي قيروانكي اذبذو الصدمه غف ثمورتكي مزيان يسولو فات قيروان يبوا عرب نيدز ذا عرب نقلان يدز تيزراو تاكي تفاضو سنه قادان دي تونسيين تيخدمن روح نهار قيروان كسن دي ذا من بوذني ناسن ماكش ذا مزيان ما تصنو ذاك كي تسلد بليك جدوديك ناك ذا مزيان اي وقيل لك ووال شوال ذا ريف إيكتشيني نكوني ودي سيزيك ناقان دا عربن ذي قيروان دا عربن كسن دي ذا من نسن أثنا مكي تفان تسمو قرد دان كيلو يا كذا لي كولور كذا غن أتواليم هذا نور لافريك دي نور ذاكي دونك ذا عربن يكون تونس كلي وكي ذا عربن العربي السعودية القطر اليمن الشواني كلي مخل كلام مش مخلفان سيتادير خاص بوذني إيه قارن نكوني لاصلنا ذا عربن أطاس ديك السن تيتين كان يتسون ماشي ذا عرب الزيغ سي دي نور افريكان هذا وكي سيدي فانا ما كيقارن سي طونجان ماشي دي ميك ماشي دي السيك غادي ينطقن باسكو السيك يكوماندات ليديولوجي اذا من يقول شو تيكوماندان سي لا بيولوجي سي ليفولوسيون ناتوريل دي شوز مخليثن كازا ماشي كيفيثن أمشي زمرت ساقلظ أمازيغ خاصك اسكيلو ياكي اسكيليا دي سينياتور قناسي مشراضا أمازيغ أما غوساكين تسافدي لا ميتوكوندري وتفهم على لا ميتوكوندري لهنا ونخطر سنيدي وطاوطاس يصدوا لها فانشتاكين au niveau de la mitochondrie دناف أين نسمي مازيغ نساكين لا دي ان ميتوكوندريال يساير كلي لو يو سي ساكين Est-ce qu'il a l'U6 مثل l'Afrique du Nord ذي فريق نوغافاس كدافض l'haplotype c'est-à-dire ثربع تاكي les gènes qu'on appelle U6 c'est ce qu'on تفضل عندنا وتنتفضل عندنا le seul région géographique عندنا le U6 كي ذا مشراض كي تسناراوت اتفضل فريق نوغافا اساكي لان يكزيرني كنارين الهاشمي يدريثنيد نيثني فون يفرق نوغافا زقرن البحار ناناك الغاشي ليا او موان 2500 ans وقبل تخلطون كذو عرفن وقبل تخلطون وكذ اسبانيوليين يروحن نرديهن وفن تيغساثين ثقذيمين مليح ذي ثنطلين كسن تيغساثين ني كسن دلادين كسن دماغوسني سبرورزنت وفند يكزيرني كناريناكي لزيل كناري c'est le U6. Donc avant les conquêtes là, on parle pas de conquête. Les Phéniciens بوذنا راه غورسن ولا شويه بوذناك غورسن. نازل واحد سندي في جزيرة c'est U6. ويقاد لي نور افريكان المغرب الجزائر تونس كل c'est U6. Et de l'Afrique du Nord تفضل عندنا نظام. C'était تربع les gènes qu'on appelait U6. C'est pas un gène, c'est un haplotype, un type de... C'est ça. C'est ça. Alors,
لان داغن نخدم لي زاناليز لادين نوكليير الكروموزوم يغريك كروموزوم يغريك داير كازن كان يساعد دونك انا حط تفض الكروموزوم يختار داير كازن تصفغون بني هلال داير كازن ديوسان هكا يعني بوند يسنتيرا وين مي بارامون تصقر كازن اي صافي لي جن سنه ثنا رغورنا مي ليلا رغورنا الا خفيدناف إذا تيدو خالوضهم قران سميدو سنوا عرفن إفكتيفمون مي ذا أنا طونسيون تسو ثرب لي كل ذي مزيغن دي لواني اللي فاطميد الفاطميون نبض المذ سوريا الفاطميون خاصك انويك كوماندان ذا عرب ذا عبيد الله المهدي إيك كوماندان معني هنان العسكر هنان ذي مزيغنوك روح نسيت فريق نوقافة فاطمة ناقي بضنا راه مسار فنان القاهرة ثلا القاهرة ثقذيم ثقبورث ثنا هودن تبنان تجديط كي نتولي ثورة الفاطميين تبنان بضن يروكان سوريا يهبوني ذا من النار ورسن إلى قد نف كروموزوم كريكي كي ساعة أربعة ثقي الليجندا أنا مسمى EM 81 وكي ذا مشراض إمازيغن وتنادي ثران النظام أوري لي الذي سوريا كذي فاطميين أوري لي الذي مصر الذي ثمرت ميم l'Arabie saoudite on l'a colonisé au fait les فاطميين on a colonisé l'Arabie saoudite شوية إيه اكزاكتومون مي وتجينا راه الاثر اذا من نسندينا شغل نروح ندير عسكر استعمرا وغير كمل يدهم الوقت ايه زريع ما نفهم تصي مازال ايه خاطر ما تشطاس دونك عندها تفض ام 80 وكي سي اون سيناتور تيبيك بربر استفض دي لاسبان ça vous dit quelque chose خاطر نروح ردينا استفض دي لامريك لاتين غير خاطر اسبانيوليين يديو نستعمرن داكي لامريك لاتين بند ام شراضنينا ذي ميا ساكي كوني ولي ولكن شو قال لا كولومبي لا شد اسبانيولي لا اذا من النار ورسني لا مي عند النظام شغل زي غير ميك بغنا ثمورا بعرب شغل بوتسنا ثشمك قيمت كان حكمت تخارما ما ذي الاسبان شغل هاو معليش ذات مثلا كاين تيفرات ذاكي هذا نشوف غادينا ذي تيفرات ذاكي الى قدر مسفهميو الحاجه نند بلي qu'il y avait une continuité ces 190 000 ans l'homme moderne a évolué en Afrique du Nord il y avait une continuité au niveau morphologique et même au niveau génétique. Au niveau génétique, le U6 de Feyden Mesley nous fait blic, il existe depuis au moins 35 000 ans. Il y a à peu près 40 000 ans. Donc, en conclusion, il y a une continuité dans le peuplement d'Afrique du Nord depuis 190 000 ans jusqu'à aujourd'hui. Alors, il y a un socle, ce que j'appelle un socle berbère qui s'est développé, mais qui s'est enrichi. Alors il y a ces gens d'affaires, مسرسل ني عارفان effectivement et puis خنز ما تسولف توري زمر حد يبديون كراونا كاين ودي واقيلا كاين اذا عرف يزمر الحال يون مي كتمسلاي او نيفو دي بوبولاسيون دي عارفان وكاين افريق نوغافا دي مازيغان لي زونغلي قانس لي مغربي سي سكي كونستيتيو لو سوكل de l'identité nord-africaine un Mazir qui s'est enrichi d'apports européens. Il y a un connoisseur, tu les publicités que dans le Sénégal, sur les ancêtres, ancestry. Alors, tu vois les médias, qui ne servent pas l'Europe, servent pas au Mazir. C'est pas la peine, ça ne vous conduit à rien. C'est du commerce, ça ne veut absolument rien dire. Nous avons en Afrique du Nord, c'est un socle berbère, Ishan, qui s'est enrichi avec des apports européens, qui s'était enrichi avec des apports orientaux, mais aussi avec des apports, avec les pelnés, des apports subsahariens. Et est-ce qu'il y a sur le plan génétique? Non. Encore une fois, tout est bien défini. Les Atlanto-Méditerranéens, les Ibéro-insulaires, les Sahariens, c'est les Alpins, les Européens, 10% les Européens. Ça ne change en rien que le socle reste berbère, enrichi d'apports. يزيرني كناريا نيش الحية ني مزيغن القبايل لي ثونسيين كل تماشاق وكذا وعرف نقيل تفرق نوقافة اسكو ما كون تقرا ذي تفرق كي زمرات نيراك جيون بذروم sans aucune ambiguïté absolument
je peux les mettre sans aucune ambiguïté ولاش ولا دوينا القيروان باعوا تزراو ثاقي ولا القيروان زيغ ذي الكذبه ويجير كلي قرا سدرو مازيا. Voici nos signatures. Et Mazian sont la signature génétique non, c'est EM81 et U6. Il y a une bonne homogénéisation. خاصك لي زابور غير كله قليلا دا فضيوني نازله كدين عرف نثني ذاكي والزمير دار دينا ندلان ثمسرسال تسمى لي جينيك كشمنر كله. Il y a une homogénéité. Ce qui est intéressant en Afrique du Nord, il y a une homogénéité génétique. خاصك يخلط mais on est plus ou moins homogène. C'est vrai que ثلاثة ثفريث كي سي غراديون ثفريث سي مات الحوض سي تونس ات الحوض على الماروك شغل ما كنا دافضي مزيان حقيا نظريا ذي الماروكي تقثن ils ont subi moins d'influence. Mais attention, j'ai bien dit homogénéité. مثلا les articles, j'ai lu des centaines d'articles sur la génétique des berbères. C'est étonnant, il y a une bonne homogénéité au niveau génétique. الجون كوا هيلاكيا كالافان bien تدوك مازيغان موريال وقفا امريكان وقفا